kiko ta nifiká pa ta un rubiano. Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Se pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Se pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual, cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dia di Fiesta! Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, lef mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco. Move mes y live mas. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, Pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Trempan, pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Upgrade pa Romeo ku Wendy's. Upgrade bo combo. Subi online y order bo Wendy's. Upgrade bo combo. Bira ganador ku un VIP stende. Upgrade bo combo online riba shop.wendys.away pa gana VIP tickets pa Romeo. Wendy's, different inside and out. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira ta esun ki bo ta mira. Airtec so tinele. It's a Christmas wish for all of you Get a no fee loan from RBC It's true E Pasco aki bo deseo por bira realidad. Cu un prestamo sin gastonan adicional di RBC, lo bo tin cinco oportunidad pa gana te hasta 5000 dollar It's a Christmas wish for all of you Get a no fee loan from RBC It's true Pa mas informacion subi rbc.com slash caribbean slash christmascash, suheto na criterionan normal di prestamo, condicionnan ta aplicabel. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Bida ta mihó ku un bundle! Risibí data èkstra dediká na TikTok, Netflix i YouTube, yamada sin fin di Digi pa Digi, sinkuenta minüt pa yama otro numbernan lokal i mensahe sin fin pa social media. Aktivá bo Prime Bundle Ultra di shete dia via My Digicel app pa 33 99 florin. E bundle Nobs Nobs di Digicel ta duna bo asina mas balor ku nunka! Solamente riba Aruba su red favorito, Digicel, mihó konektá. Feliz merdia pa e pueblo di Aruba. Tur cos bon pa bosnan awe riba un djamars. Nos ta dieskuater di november awe y manera semper cla pa bosnan, cla pa informa bosnan y cla tambe pa entretene bosnan durante henter e noticiero aki te cu dos or cu Dios su poder. Ayer nos a bay te cuarto pa tres, imagina bo. Pero awe nos ta ei, nos ta purba kaba na tempu pa asina tur hende por sigui hasi nan trabou trankil na nan kas i na nan trabou tambe, ya. Pero un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba i si bo ta buskando algu di kome, e restaurantnan t'ei, t'ei pa bo, sigur no. Awe nos ta riba un djaluna, sorry, awe nos ta riba un djamars, anto Red Fish ta warda bo na. Orange Plaza. Nan ta warda riba bo. Nan number di telefon ta dos ocho sero, 66, 66. Esei ta e number di telefon di Red Fish. Bin un rato, bin saborea bo kuminda aya na Red Fish. Kalko krioyo tur t'ei. Si, kalko krioyo, bo ta haya mochi di jampou, piská kòrá hent'é, filet di piská, kabaron, tur esei nos tin pa bo na Red Fish na Orange Plaza, dos ocho sero, 66, 66. Aroneis Food Express ta den Lifeng. Mane bo drenta, pa riba bou ya bo ta haye, anto e kuminda ta bo dilanti, bo ta bo ta mir'é i nan ta sak'é. Abo ta bisa nan, Nami esei, nami esei, nami esei. Awèl, pa djesun sinkuenta kaba, bo tin bo tayo di kuminda aya na Aroneis Food Express. Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá i sandwichnan sabroso. Drive-thru i restaurant ta warda bo, bo por haye den combo òf bo por haye su so. Kowloon Restaurant e restaurant chines esun mas popular na Aruba y e ta sera awe djamars, mañan djaranson nan ta habri. The Grand Fish Seafood Restaurant tambe ta sera awe, mañan nan ta habri bek pa asina sirbi e pueblo di Aruba. Cushina di Tucu ta habri y nos ta invita bo awor aki pa bo pasa un rato pa bo bin saboria e special di Cushina di Tucu. Cushina di Tucu ta warda bo, anto mi kier a bisa bo mesora Ku e special ta Hawaiian chicken ku fried rice, Hawaiian chicken ku fried rice, ribs stobá, kol stobá, sòpi karni ku funchi. Esei ta e special, ribs stobá, kol stobá, Hawaiian chicken ku fried rice i sòpi karni ku funchi. Tambe bo por kis e pecho di galiña a la plancha, steak a la plancha, frikadel di piská den sous krioyo, grouper filet den sous krioyo, garlic shrimp, ribs hasá, pork chop, pia galiña hasá, saté di galiña, chicken wings, anto bo por yama nan libremente na 568 8566 i kla bo ta. Subway, eat fresh, eat healthy. Subway, eat fresh, eat healthy, kome bo salada, bo wrap, òf bo sòp ku ta bin den diferente tipo di pan, hòrná den Subway. Tur kaminda rònt Aruba tin Subway. Kafé Marily, kumindanan krioyo, kumindanan arubiano, 583 1889. Marina Pirata ta será awe, mañana ta habri bèk pa sirbi e pueblo di Aruba riba pir, aya na Spaanslagoenweg. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba, awe e loto di dia ta 79 mil florin. I awe nochi bo por dal el Mini Mega Plus ku ta un premio di 655 mil florin. Djaranson awo, djaranson awo tambe bo por gana e e Loto 5 ku awo aki ta un premio di 100 mil florin. E ta kuminsá na 100 mil leldu. E 1.9 wòrdu kobrá kaba. I naturalmente abo tambe por, si bo tin gana, si bo ke gana plaka ku Instacash, bo ta bai na bo rebendedor preferí, anto e mashin mes ta saka e ganadó mesora. Bo no mester wara sorteo. Multi-X tambe bo por hung'é ariba bo katochi, bo lucky tree i bo ta multipliká bo premionan ora ku abo gana. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Printing ta warda bo, paso e tin e kantidat di shirt ku abo ke print. E tin e koló di shirt ku bo ke print. E tin e size di shirt ku bo ke print. I e ta pone loke bo kier, e ta print loke bo kier ariba e shirt. Ke men ta bo ta disidí kiko bo kier, bai na Marichi Printing, nan ta imprenta di shirt mas moderno na Aruba i nan ta warda bo na Gasparito, 586 8989 si bo ke print shirt pa temporada di fin di aña, etc. Nan ta warda ariba bo. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Einan ta kaminda ku abo por saboriá un tremendo desayuno for di shete ora i mei kaba ku nan habri mainta i e kòfi Amor Perfecto tambe t'ei pa bo. Esei ta na Eden Garden Coffee House. Mèrdia nan tin lunch. Sí, nan ta warda bo. Awor ki tin un sabroso lunch ta warda bo aya na Eden Garden. Te ku seis or dja tardi nan ta habrí i ta warda riba bo. Tambe kòrda ku nan ta habrí djasabra i djadumingu na Eden Garden. Hardcore Fitness Center na Cerro Blanco. Bo ke hasi ehersisio? Bin serka nos. Nos ta hasi, nos ta guia bo den loke ta e ekiponan ku nos tin na Cerro Blanco pa bo hasi bo ehersisio trankil i biba salud. Sha Wheels and More tambe ta ei pa bo. Sha Wheels and More ta keda na Tanki Flip i nan ta tint glas di auto ku tres diferente tint, esun kla, esun medium, esun skur. Tambe nan ta tint glas di ofisina si bo ta desea, pa wanta e damp kayente pafó i pa e airco por fria mihó. Tambe nos ta pone un un stuurwiel cover pa bo, of un seat cover tambe pa bo auto, pa bo proteha e asientonan di bo auto y lanta e style di bo auto. Pensionadonan, adultonan mayor ta haya extra descuento cerca nos. Bo por yama nos awe na shete 37 39 39, ta e number di telefon. Bingo Aruba tur djadumingo ta den un ambiente di bingo. Esei ta Bingo Aruba. Bingo Aruba tur djadumingo t'ei pa bo. Esei ta Bingo Aruba ku tin e premionan grandi ku hopi plaka, dies wega tur djadumingo, anto ganadornan garantisá. P'esei kumpra bo karchi bingo ku dies vèl, kuater chèns pa asina den kada vèl, pa asina bo hunga bo bingo i wak si bo ta gana tambe meskos ku hopi. Ta hunga y ta gana. Tambe nos ta preparando pasobra dia diesshete di december ta bay ta grandi, pero grandi mes, unda cu e ta bay tin un bingo cu 100,000 florin na premio, garantisa gana. Y nan ta haciendo hopi pa fundacionnan tambe of scolnan cu ta den un necesidad, nan ta bendiendo nan cachi di 100 florin, abo bo bay cumpra cerca nan, pasobra un parti grandi ta keda pa nan tambe. Di e 100 florin, segun mi, 35 ta keda pa e scol. Of pa e fundashon of e organisashon ku ta bendiendo, ke men bo ta sostené nan kumprando un dje karchinan di bingo di Bingo Aruba. Serbes Balashi ta nos serbes nashonal. Esei ta Serbes Balashi, e serbes nashonal, serbes tapa kòrá. Serbes Balashi tapa kòrá. Lucho Towing ta takel bo auto. Nan tin truck pa mudamento y servicio di forklifter. Yama nan 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional. 583 14 15 ta e numero di telefon di Laboratorio Familiar. Yama nan pa bo testen di colesterol, triglicerides, test di sucu, test antigeno prostatico. Carniceria Central ta keda pa boy misi playa. Banda di Manuelitos. Ey, foi trempan nan ta habri cu e carni fresco pa bo prepara bo cumindanan, bo Christmas dinnernan cu ta bay tin de hoy en adelante. Bay cumpra bo carni fresco na bon prijs na Carniceria Central. Carni porco. Carni pa prepara yaca, galiña, steak, de laatste un ko, ribs, yega. Nos tene pa bo chicken wings completo. Ey, bo ta haya un chicken wings grandi grandi asina aki. Pa mas o menos ta sali bo un florin, pero e ta full de chicken wings no. So awendia nan ta bende bo chicken wings un florin, un cincuenta, pero bo ta haya mitad chicken wings. Aki no. Pa un florin bo ta haya completo, grandi. Pasobra mi meta cumpra, mi ta hasi, mi ta grele. Masha dushi mi e koita. Na Carniceria Central bo ta haye. Bai buske. Aldo Molen ta habrí. Aldo Molen ta habrí te ku tres or di mardugá den siman, ambiente di anochi. Tambe den wikènt te ku sinku or, seis or. Pasa bishitá nan na Aldo Molen. Nan tin un bon kushina, nan tin un snack truck tambe bo. Pasa esaki nan, nan ta warda bo. I kòrdando bo tambe ariba Wind Creek Crystal i Seaport Casino. Weganan di mesa i wega di jackpot. Bo por hung'é na Wind Creek Crystal i Seaport Casino. Food Fair di Birkenstock. Esei ta keda riba LG. Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard, pa e sandalianan, e slòfnan, e klásikonan di Birkenstock, e Finn Comfort, e e Capricenan. Bin kumpra bo sapato konfortabel i si bo kier drecha bo huñanan, bo manicure, pedicure, nan ta hasié pa bo tambe na Backstage Salon den Dòkter Henriquestraat 26, 583 35 Djesun. Do It Center ta ei pa bo ku tur loke bo mester pa instalashon di koriente. Bo ta hasiendo un bijbou, bo mester kabel, bo mester box, bo mester breaker, bin seka. e personal di Do It Center ku ta keda na Kamakuri, Sabaneta i Super Do It Center na Shaba, ku tin un supermerkado tambe ku tur loke bo mester pa bo kas, komestibles, fruta, berdura, karni, yega serka nos na Super Do It Center, un tremendo supermerkado ku ta habrí pa e pueblo. La Moderna pa kus di pueblo di Aruba, nan tin paña pa henter henter famia, esei ta La Moderna, e pakus di e pueblo di Aruba. E temporada di konfirmashon ta drentando, e pañanan pa bo yunan ta bon bistí, p'e padrinonan i madrina ta bon representá na un okashon históriko i úniko den nan bida ku ta konfirmashon. Bo ta bai na La Moderna, bo ta bisti ku e paña pa bo ta on e dia ei. Esei ta na La Moderna, pa kus di e pueblo, nan tin paña pa henter famia. Pasa bishitá nan un ratu. Un bintisinko ta e number pa adulto mayor. Si abo ta sinti bo mes bo so, lanta bo telefon, yama un bintisinko i nan ta bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Un bintisinko, e number pa adultonan mayor. Wing Tun Home Center tambe ta ei pa bo. Wing Tun Home Center tin tur loke abo mester pa bo kushina, pa bo bar, restaurant, glas, Kelki, glas pa awa, glas pa refresco, glas pa awa, glas pa refresco, kelkinan pa bo, pa bo, pa bo mimosa, pa bo biña, pa bo cocktail di bo negoshi, tur esei nan tin pa bo na Wing Tun. Pasa bishita nan, nan tin tambe tur tipo di kuchu pa corta tur tipo di cos. Carni, fruta, berdura, diferente tipo di carni, cada kuchu pa su carni, pa su tipo di carni, pa e pisca, pa e carni cora, pa e carni, pa e galiña, Tur e kuchunan spesial. Tambe nan tin pa bo na Wington tur tipo di weya pa bo kushina tur tipo di kuminda na bo kas, den bo kushina òf tambe na bo restaurant. Tambe bo ta haya sekshon di muebles i esei ta importante bo fin di aña bo pasa bishita nan buska bo sèt di sala, bo sèt di komedó, sèt di sala, sèt di komedó i tambe kama, kashi, spil. Nos por arma full un kushina pa bo kas. Bo ta haya kashinan pa kushina riba. Bo ta haya tambe nos por traha un bar pa bo di quartz stone, marmer of granit. P'esei mi kier invita bo pa bo pasa un rato aya na Wing Tun y nos ta deliver tur kos pa bo tambe. Bo ta haya kama spesial ku asta ora e korchon lanta e ta keda un kashi bou dje pa bo warda bo sapatonan, bo paña etcetera ku bo ke pone. Tur esei ta posibel y nan tine pa bo aya na Wing Tun Home Center. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo ta buskando un airco? Awel na San Nicolas e unico lugar ku bo por haña un bon airco ta na Cool Squad. Weg Cerro Preto number nuebe. Nuebe, einan. Despues di rotonde pasando Filomena College bo ta haña un rotonde, despues di rotonde bo ta haña E Cool Squad y nan ta warda ariba bo. Nan tin awor aki un Black Friday full November na Cool Squad cu airconan na prijs special. P'esey mi ta bisa bo, tuma contacto cu nan awe pa nan bin deliver e airco pa bo y bo ta paga ora cu e airco yega. Bo ta swipe o bo ta paga cash. 583 6367 y nan ta trece pa bo. Candle Oil, e miho azeta butter cora, tapa preto, esey ta Candle Oil. Candle oil den tur supermercado bo ta haya candle oil. Clean wheels, e dianan aki autonan ta core sushi, wel bay na clean wheels laga nan laba e auto pa bo paden y pafo. Y nan por dal e auto un bon laba paden tambe, bo sa un grote beurt, laba e asientonan, laba e tapijt, laga e auto mescos cu nobo paden. Pasa bishita nan. Clean Wheels tegenover di Citgo Boulevard. Bekwin Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi cu dos, tres y cuater cifra ke premionan bon bon paga. Ya, Super Four, Super Five y sorteo di diario cu Bekwin Lottery. Ecotec tin bo baki sushi. Nan tin un accion grandi awor aki no. Bo ta busca bo baki, bo ta keda cune cinco dia pa bo benta tur yerba I matanan ku bo kòrta den dje i ku un preis spesial. Yama Ecotec awe i hasi uso di e servisio. Taco Bell tambe ta ei pa bo, awe djamarsa Taco Tuesday. Hermano, Taco Tuesday awe, Taco Bell ta warda bo, Taco Bell ta ei pa bo. I p'esei mes mi kier a bisa bo pa bo kòrda bai bishita un rato Taco Bell na Santa Cruz. Patras di korte na Kinikini Building y tambe riba Sasaki, Taco Bell t'ey pa bo. Anto nan ta e fast food di mas barato na Aruba, esun di mas dushi y famianan completo, grandi y chikito ta gusta Taco Bell. Y mi kier a bisa bo tambe mesora cu awe Taco Tuesday bo ta cumpra un combo, bo ta agrega un taco pa un cincuenta so. Te men bay awe Taco Bell, boso awe ta Taco Tuesday, dia cu bo tin cu sigui probecha y disfruta di loke Taco Bell ta ofrece. All to Car. Ta bende bo autonan di koriente, autonan eléktriko, 100% eléktriko. Esei ta na All to Car, ku tei pa bo tambe. Pasa bishitá nan un ratu na All to Car. Sera bo deal! Bo ta pasa pa ni Banco di Caribe, bo ta mira e e autonan, awel ya bo sa kuantu tin. Esei ta esei ta e autonan bou, e vannan ku e bou ta un marka militar. Anto ta un auto ku ta usa den guera. Ta autonan trahá pa fábrikanan ku sa kiko nan ta hasi. Anto awoki tambe bo ta haya na Aruba, bou, auto marka militar, ku ta autonan fuerte, autonan bon, i bo ta haya nan di koriente i di gasolin. Van di karga, van di pasahero. Tur esei nos tin pa bo. Kampion ta warda bo, pa bo bai purá, bai buska bo dorao, bo mahi-mahi. Esei ta. E dorao, e mahi-mahi ta warda ariba bo na kampion. Sí, dorao, mahi-mahi. E mochi di kòrá, mochi di pargo, tambe ta ei pa bo na kampion, mochi di pargo. Si bo ta deseá tambe piská kòrá di plato, kampion tin bo piská kòrá di plato, skamá habrí. Si bo ta deseá filèt di piská, nan tin filèt di piská. Si bo ke tene di wesu di piská, wèl bai buska bo filèt Na kampion. Bo ke siboyo pika temperá? Kampion tin bo siboyo pika temperá. Bishitá nan un rato, nan ta ei pa bo, nan ta warda ariba bo na kampion. Mainta trempan, bo dal un bon pastechi piská, no ku ei ta baha tremendo. M'a kome un awe, hopi dushi mes. Pastechi di piská, ni pastechi keshi, pastechi ham and cheese, galiña, karni, hopi dushi mes, chop suey, e pastechi di kampion ta. Krokèt tambe nan tin pa bo, nan tin tambe hamburger, ham and egg, juice, refresco i malta. Esei ta pa loke ta kampion. Pero mientras tanto nos tin ku ranka sali ku diferente informashon ku nos tin. Laga nos kuminsá ku e susesonan un rato asina aki pa abo Aruba, unda ku mester bisa ku djaluna tardi a susedé un aksidente riba kaminda di Ponton. Kaminda di Ponton. Esei ta kaminda ku aksidente a susedé na altura di ex Aistor. E tabata entre un vèn Hyundai koló shinishi i tres otro vehíkulo. E un motibo of otro, chofer di e van no a regulá su velosidat i el a bai dal tras di e Toyota Vitz blou skur ku a bai e BYD pretu te na su tunda dal e pikòp di Max. Hopi sla, hopi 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 daño material, vários outo envolví i mester bisa polis a presentá na e sitio pa nan atendé ku e aksidente i despues a mira e situashon. Polis a pidi presensia di ambulans pa motibu ku tin dos persona ku ta heridá. Ya esei ta e aksidente, bo tin mira kuantu daño material tin. Ounke nan un lepiamentu ta tin riba riba e e tráfiko ku konsekuensia ku nan a dal i bo ta mira ku dje outo a keda kibrá dilanti i patras ku hopi sla. Esei ta esei tabata riba e kaminda di Ponton. Tambe ta tin otro aksidentenan tambe ku nos a kubri i unu ta ta na Paradera. Tambe a pidi presensia di polis i ambulans pa un aksidente na Paradera. A tuma un poko un lugá un poko mas pariba di e rotonde banda di Leila's Boutique segun mi i ta un outo, vehíkulo tambe no tin muchu sla pero tin hende ku ta levemente heridá. E señal, e señor a pone señal pa bira na man drechi, pero a pasa di un susto ora ku un outo a bin dal den dje. E susto i un poko sla na e outo a pone ku el a keda heridá i mester a wòrdu atendí pa nos amigunan paramedikonan di ambulans. Nan ta esnan ku a duna e asistensia na e persona ku tabata levemente heridá. Esei tabata na Paradera. Tambe ta tin un outo, a tuma lugá un kaso di un outo ku a pasa i machiká un dede di pia di un turista banda di Barcelo Hotel. E outo a sigui kore bai. E turista heridá tabata kehando di hopi doló. Polis a ofresé mesora pa hiba e turista pa tratamentu speshal. I nos kolega Carlos Yadalá tabata presente i a logra kombersá ku un testigu ku a wak loke a sosodé. Esaki tabata e presensia di bintikuater ora na e sitio pa Aruba. Unda ku un rato pasá e turistanan kaminando den e den e área aki un outo dado momento nan ta krusando e kaminda i un outo lo mester a alkansá uno di e turista plach'é na su placha su dede di pia i bandoná sitio. Pues personanan den e área aki a mira esaki i mesora a bati alarma na polis. Jefrouw, jefrouw wak ke pasa toh? Kiko a pasa ku e señora ta krusando anto e outo a pasa anto la dal e señora net ora ku e señora ta ta krusa. So e turista ta krusando di e Ke medio ora hotel? ei e no ta kere e no a wak ma komo nan no ta kere e outo ta bin asina. Aha splika nos. So e outo. Ke men ora ku nan ta bin asina, ke men outo ta pasa, ke men nan wak e pareha, e ta bira dal e señora na su pia. El a dal na su pia. Si, pero el a sigui kore bai drenta den hai, despues sali bai bai nort, direkshon nort. So e no a para pa e turistanan? No, e no a para pa e. El a gewoon dal sigui kore bai. E jeep drenta den hai, para wak wak kiko ta kiko na entrada, bai ariba, bira sali bek, koe su kaminda bai nort. Ok, danki. E no a para pa nan mes. I dos turistanan ta? Pareha? Pareha, si. Ta keda na Cuba. Na e Barcelo. Pues e turistanan ta cursando di Barcelo pa e otro banda di caminda y un auto a pasa alcans'é na su dede di pianan y bandona sitio. E turista na e momentonan aki su dede di pianan ta bezig ta sangra y e patruya ta transportando e na e momentonan aki pa hospital pa asina nan haci'le un control medico. Mientras tanto, esei ta e accidente cu a sucede cu turista envolvi y loke bo ta mirando na e momentonan aki Aruba ta tambe sushinan cu a wordo benta den oranan laat di anochi, marduga mi ta kere, ariba e caminda di Bujonstraat cu ta conduci pa veld di cricket. Einan desconocinan, hendenan sin ningun clase di respet a dicidi di djis para e auto meimei caminda ariba caminda di santo cu ta worde usa tur dia y apart di esey ya tin poco beton, cement ke con e benta y bou caba di otro hendenan tambe cu aparentemente lo ta biba cerca ta benta nan einan pero esun aki si ainda nos no sa ta ken a bente. Einan bo ta bay caminda di Bujonstraat bo ta bin abou pa bo sali na Dos Rij Snack. Einan veld di cricket, einan ta caminda cu hoor asina aki meimei caminda. Nan a dicidi di benta e sushi aki cu kere cu pick-up, nan coge bente pura pura y sigui caminda. En bes di spera un rato, shownan si bo warda djis un rato, lo bo haya chens di benta e sushinan aki den e accion limpi limpi cu tin proximo weekend den fin di simannan djasabra asina aki. Nan ta pone e bakinan di sushi i abo por bin benta nan sin ningun problema den e baki sin ku abo mester benta nan gewoon riba kaya. Bo no ta bo no tin e pais aki na pecho. Bo ta un porko humano i laga mi bisa bo, bo no ta bo no bo ta un anti Aruba loke bo ta hasi. Bo ta un hende kontra Aruba. Esei ta loke bo ta pa e e bentament di sushi aki. Bo ta bo a drumi bon anochi, bo no tin konsenshi, ah? Kon bo ta benta sushi gewoon asina aki riba kaya? Bo ta un hende sin respet, sin ningun klase di respet. Bo no meresé di ta biba ariba e isla aki. Mi no sa ken bo ta, pero bo no meresé di ta biba riba pais aki. Bo no tin e pais aki na pecho. Bo t'ei pasobra bo t'ei. Bo no meresé di ta aki, pasobra bo no benta sushi asina aki. Si bo wara djis te djasabra, lo bo wara bai benta e sushinan aki un kaminda ku e bakinan di limpi limpi ku e ku ministerio di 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 Ursel Arends awor aki a laga pone diferente kaminda ke men i awe mainta mester bisa ku ya kaba awor nos a mira e potretnan e personal di Bureau City Inspector a aktiva rapidamente i a manda nan plug i nan a lanta e sushi kaba tende e luga ta limpi trobe tende e luga ta limpi atencion el porko. E porco humano cu a bende sushinan sin ningun clase di respet pa nos pais. Ariba e caminda di Bujonstraat bin abao ey, subiendo veld di cricket, memey caminda pa bente, y ay sushi ta kita. Mi ta spera cu awor aki si usa bo tino y no sea bestia y ora bo hay un chance tira un bista ora tin bakinan di limpi limpi y bo ta bay bente den e bakinan cu ta wordo poni y bo ta bente nan sin cu nan ta cobra bo. I esei ta e lugá korekto pa bo benta e sushinan aki. Un otro kaso tambe ku nos kier a atendé awe ta trata aki di un situashon, un otro situashon ta na Posa Bou. Posa Bou, nos kolega Joshua Bryson a hasi un reportahe Ariba e situacion dificil cu Luciano Trump tin bibanda den na Posa Bou. E persona tin problema cu su pianan, su trailer ke ta bibanda den a kima y ta pidiendo na comunidad yudansa pa bo drecha e trailer aki. Wel, laga nos scucha un rato ki ta tur ki tur nos colega Joshua Bryson a topa cune na cas di señor Luciano Trump aya na altura di Posa Bou. Aruba, nos ta aki na Posa Bou 6D, caminda cu tin un situacion andando y a caba pa basta tempo, caminda cu Luciano Tromp, un meneer di edad y a caba halto, a perde su cas por completo. Pa basta tempo caba e meneer aki ta purbando di haña un solucion pa e situacion aki y a bati alarma na tur departamentonan social. No tin un ku e no a bati porta na dje, bati na nan porta. I mesora nos tim di bintikuater ora a yega na momento ku par di hóben, mamanan hóben, a topa ku nele, a hib'ele na nan kas, a brind'ele un dak pa e por biba bou djele un rato, pero e no por keda e bou. So e mamanan aki nan mes tin nan gastunan, nan kosnan pa atende kuné, pero. Nan a buska un solushon sí p'e i nan a notifiká e tim di 24 ora dòt kòm ku a bin aki i topa ku e mener Luciano Tromp ku el a konta nos ku su pianan ta ful hinchá i den fondo patras bo ta wak e trailer ku e tabata biba den ku un par di luna atras a ko'i kandela i mester bisa ku e mener aki no a haña ni un tipo di ayudo. Nos ta solisitá na komunidat di Aruba. Esnan ku tin un pida zim, un pida palu, tin un bobcat, tin un truck, tin un grupo di hende pa yuda e meneer aki pa asina e por sali for e situashon fastioso ku e ta biba aden, un situashon onhygienisch manera nos ta bisa na hulandes i un situashon deplorabel kaminda bo ta wak ku tin zim benta aki bou, palu, mata. Paletnan, bo ta wak tambe diferente resto ainda di e partinan ku a kima di e container bentá banda di dje i e manera praktikamente no por drenta e su habitashon pa e por biba. El a bati alarma na diferente instansianan tampoko e no a haña oido i nos ta spera ku nan por sali i asina brinda sosten i ayudo na e meneer aki Luciano Tromp. Di un edat halto kaba ku ta pasando den un situashon difísil. Ami ta Joshua Bryson pa 24 ora dot com. No lubida ku nos ta e promé den notisia. 24 ora dot com hunto ku e pueblo pa asina informá bo ariba loke ta nesesidat tambe di esnan den komunidat. Manera el a bisa bo tambe por yuda i duna bo granito di ayuda na e persona aki ku ta bibando den un situashon poko fastioso. Awe mi tin ku manda un saludo, un saludo, un pabien na mi amigo Jose Nino Montano, homber di pabou ya di Casa di Pueblo di Madiki, el a hasi aña awe. Jose Nino Montano a kumpli 60 aña awe. Mi amigo, un hopi aña mas, e ta un fiel oyente, e ta un fiel oyente. Di enfoke y awe mi kier a felicite y desee tur cos bon. E ta un homber cu ta lucha pa hunto cu su famia y pabien hermano, pabien amigo y tur cos bon. Awe celebre dushi asina aki hunto cu bo hendenan na cas. Esnan cu kier pasa busca un tritse caje no. Ta biba den e cas di pueblo di Madiki. No no Lucero Straat, e calle despues. E nan ta biba. Bay pe pidi un trit. Ya bo sa. Shownan tambe na Pos Chikito, nos kolega Leo Herman, Leo Herman, a basa un reportahe ariba un situashon ku matanan di kuihi na Pos Chikito, 351 C, pan di kas di famia Hodge. Famia akudí na diferente instansia i ketu bai no ta hayando yudansa. E petishon di famia ta pa kòrta matanan di kuihi ku ta kousa hopi molèster na e famia. Nan ta pidi si gobièrnu tin un instansia ku por bin kòrta e situashon i pasobra por ta e tereno ta di gobièrnu òf no, mi no sa di ken e tereno ta, probablemente tereno ta privá, pero e matanan riba e tereno ta birando un molèster pa e hendenan ku ta biba banda di e tereno aki. I nan ta pidiendo, nan a bati na gobièrnu kaba, kòrda bon, ora bo ta paga belasting bo tin derecho tambe di pidi yudansa i esei ta loke nan a hasi. I nan ta wardando wak ki dia e hendenan ta bin I si instancianan bo bin yuda nan. Ta hende grandi. Ta un señora grandi caba. E ta pidiendo ayudo y por favor instancianan boso bay duna un man. Mi sa cu bosnan tin man yen cu tur caminda tin mata ta crece pero prome cu cos a daña rond cu tur e matanan a crece blokia caminda, blokia esquinanan peligroso ya caba e señora aki ta batiendo alarma pa nan bin yude pa cu e situacion cu ta birando un problema pa su propiedad. Awel, laga nos skucha nos kolega Leo Germán ta hasi reportahe aki for di e área di Pos Chikito 351 C. Atenshon, atenshon instansianan, DOW, plugnan, por fabor duna un man na e señora aki. Pos Chikito 351 Charlie. A teki pa bo. Usuarionan di 24 ora dot com un felis dia. Awe mi ta den bario di Pos Chikito, pa ta eksakto 351 C, famia Hodge. Dikon? Pasobra pa añasnan largo e famia aki of e señora pensionado ta pasando den un momentonan un poco fastioso cu un tereno cu tin net banda di su cas. Un tereno cu ta un erfpak. Matanan grandi a crece, mata di kwihi. Tur e matanan ta bin net den su parti di tereno y riba su dak di cas. Pa su mala suerte, net na unda cu e pensionado aki ta drumi. Fastioso, henter anochi matanan ta keda desorden den kas. E pober señora aki ta tuma kontakto ku instansianan manera DW, Fixi, Bureau Sint Inspector, niun di nan no por bin yuda. E señora pensionado aki a asta usa su plaka di penshon biaha pa asina rosa ful e tereno pa asina e por kita e molester, pasobra e ta tin molester uno ku matanan ta krese kai den su kura di kas, Dos, ku ta hasi ful desòrdu riba e dak durante di anochi. Tres, nenshinan di maribombonan a kuminsá ataká e pober señora aki. I awe un biaha mas nos ta kinanan. Dikon? Pasobra e ta pidiendo un yudansa. Nos ta bisa, Loma pa muraya, muraya pa loma. Yu hende no kier yuda e pober señora aki. P'esei mes el a yama bintikuatro ora dòt kòm pa nos bin kinan, bin wak e situashon. I di bèrdat e tereno ta bashí, e ta un èrfpak. Pero e matanan ta asina grandi ku e matanan ta práktikamente drumi riba su dak. E ta pidi instansianan konserní, manera DW, por ta un Bureau City Inspector, bin tira un bista na Pos Chikito 351 C. Bin wak e situashon bo mes, por ta duna un man. Mi no ta bisa rosa ful e tereno. Pero por ta djis kòrta e mata pa asina ei pa e pober señora aki, e pensionado aki por drumi i sosegá na pas. E tambe kier tin, nos ta bisa, un pas mental. Kon un hende por drumi anochi si tin puro desòrde riba dak? Mi ta spera ku e mensahe aki por yega na tur e departamentonan konserní pa bin yuda e famia aki ku ta na Pos Chikito 351 C. Sin laga afó. Asta un mini dump el a bira. Hendenan ta bin tira nan matanan, nan sushi, tur esaki ta trese molester, holó, raton, kakalaka. E pober pensionado aki mester di un man. Mi ta kere ku a yega turno pa DW of Bureau City Inspector bin kinan, bin wak e nos ta bisa e situashon. Mi nomber ta Leo Geerman, tras di camera ta Theodor de Jong. Danki koleganan pa tei ke pueblo tambe. Joshua Bryce for di Pos Abou hunto ke pueblo, Leo German tambe hunto ke pueblo na Po Chikito. Asina nos ta sigui nos kobertura pasobra nos plataforma nos ta depende di bosnan, nos ta depende di e pueblo y p'esei tambe nos komo e plataforma di mas grandi na Aruba ta ke pueblo tambe. Ora pueblo yama nos tei. Pa asina nos sostené nan i trese reportahe pa asina e instansianan duna e yudansa òf pueblo duna òf instansianan ku mester duna e yudansanan nesesario. Nos ta bai kontinuá ku mas informe pa e pueblo di Aruba i den studio na e momentonan aki manera mi a bisa ayera, ayera mi a tene sintá basta rato te ora ku e mester a sali purá pa korte i Maritza Maduro ku ta nos kolega eksperto di kasonan di korte, Hopi aña kaba, pa dékadanan largo, ta sintá awe den studio un biaha mas. I nos a kombersá kuné un rato pasobra tin algun kaso interesante ku ayer nos un papia riba dje ainda i ku el a bai atendé un otro mas ayera. Pero awe nos a kombersá kuné un rato ariba e promé kaso ku ta esun ku a wòrdu tratá resien i ku no a pidi kastigu ainda. Ta e kaso kaminda ku Stamper, Laveist i un otro gai mas. Kon? Sarmiento. Sarmiento ta envolví. Fam Sarmiento, esei ta un persona no lokal. Bo tin Stamper i bo tin Laveist. Den un kaso di kontrabanda di hende. Asta tin hende ku a disparsé ku niun hende te awe sa unda nan ta. Anto, e kaso a ser tratá djabièrnè, pero no a pidi kastigu. Pero e ta interesante pa sa finalmente ki tur ta tilda nan of acusa nan di dje y segun mi tur ta sera ke Dubai no? Si, nan ta sera. Tur ta sera. Ok, Maritza conta Aruba ariba e caso pasobra tur hende a puntra nan pero kico nan a pidi pa Laveist? Kico nan a pidi pa Stamper? Mi bisa nan na segun mi nan no a pidi nada. Nan no a pidi castigo ainda. Awel, conta nos Marichi. Teo, konta nos, Marichi, kiko ta loke a sosodé djabièrnè den korte, kon fiskal a atendé e asuntu, kon hues a atendé e asuntu, i kiko ta e defensa ku ya kaba kisas bo por a skucha algu di e abogadonan? Ah, sí, Speed. Manera bo a menshoná, djabièrnè a kuminsá ku e tratamentu di e kaso. A programá pa un dos ora nei pa atendé ku e tres akusadonan. Nos ta papia aki di Robert Laveist, Reangelo Stamper i Ignacio Nacho Sarmiento. Nan ta envolví den dos kaso di kontrabanda di hende. Un ku a tuma lugá den luna di novèmber i esun mas konosí bou komunidat ta esun ku a tuma lugá e aña aki den luna di mart. I pakiko ta konosí? Pasobra durante e travesia di Aruba, di riba Lama Grandi pa Aruba tin un persona a disparsé misteriosamente. Nos ta papiando di e señora Johanna Salazar. Durante e tratamento di e caso ki por a mira cu tur tres ta manera bolta rond di e asunto y ca di repente nan ta bay contra nan prome declaracion cu nunca nan ta envolvi, nunca nan haci nada di contrabando di hende. Jesús, pero el a basha boto cu kitera den studio. El a bay despues di insistencia di e señora Johanna Salazar kende kier Kier a bin Aruba sea como sea pa motibo di un problema di placa ke debe un hende na frontera unda ta biba. E finalmente parse cu Laveist esun ka convence Stamper pa bay busca Salazar riba lama. Y loke a bini dilanti ta cu supuestamente nan a tira, tira e señor aki riba lama y lag'e colga na un bui na unda cu Stamper lo mester a bay busk'ele. El a bisa ta un biahe di apenas binti minuut ke men nan no a lag'e segun e ta bisa hopi leu di Aruba so ta binti minuut e biahe bay binti minuut bolbe y berdad el a yega el a haya e señora colga na un bui wantay nan yud'e subi boto el a bisa el a dun'e un vest p'e bisa un zwemvest. E ora ku es durante e tratamentu a bia a kuestioná tantu Laveis komo Stamper si nan sa ku e señora aki por landa pasobra e por kòrda ku e ta bisa ku ora ku e ta yegando Aruba ta mirando Baby Beach kaba el a mira Kustwacht anto einan te punto ku El a bisa, el a bira, loke mi ta haña straño si, si e ta bisa ku el a bira, ami no sa muchu bota, abo lo por bisa. E ta, el a bira wak patras i e señora no ta den e boto mas. E señora a disparesé. En sa si ta bula la bula òf awa ola a rank'el, pero segun mi konosementu e. Tur esei por, mi ta bisa bo ku no, pero. Ta storianan ku ta nan so por konta esei, paso e por gaña kiko e kier tambe. Sí, segun e señora desaparesé i esei ta loke hues a kuestioná. Boso un kombersá durante henter e viahe, bo no a bis'el ey tin guardacosta ta biniendo, nada, nada. Solamente bisa bera durante e viahe el a tira bisa wak, dos biahe señor ta sintá, pero na momento ku el a bai pa wak pa avis'é ku guardacosta ta aserkando, señora no ten mas den e boto. Ya, pero bia pasá e la vijs a bisa otro koki den si. E nan ta konta di si. La baha dor ku kos a bira kayente na tera, nan a. Esei ta e kontradikshon ku nan ta bisa awor, ke men nan ya nan ta bisa na polis, na outoridatnan nan no duna un deklarashon e biaha aki. E kaso a keda spite mas o menos tres or nei, nan a disidi posponé pasobra tabata falta ainda e momento ei fiskal No a hiba palabra pa exigi su castigo y niun di e tres abogadonan tampoco. Nan a logra yega finalisa e di dos dossier cu ta esun unda supuestamente nan a haci un otro contrabanda di hende na november pasobra den e boto di Stamper a haya paspoort peruano, a haya un celular, a haya paña, a haya un backpack. Tur indikashon ku ta ta tin transporte di hende pero e ta bisa no ta un hende a bis'é nan a pone nan idea bis'é entreg'é na un persona ku e ta topa riba lamá. E hende ei no sa di dje tampoko. Niun hende no sa di dje pero si a haya mensahe riba celular ku pa kasualidat ta mensahe ku a bai riba e telefon tambe di e Sarmiento e otro akusado envolví kende ta bisa ku Berazo e ta atmití ku su yiu a bin Aruba ilegal drenta di un forma ilegal pero e no sa ken a yud'é. E úniko kos ku e sa ku Laveis ta esun ku a busk'é na Sabaneta i hib'é na su kas na Madiki. Den outo. Den outo. Ya. Wèl, e interesante pa sa pasobra e gaina aki tin basta tempu será, no? Sí, nan tin basta. Despues ku a basha bou kinan segun mi un siman despues. Nan a detené nan? A detené nan i for di e dia nan ta será, no? Nan ta sera. I i nan a posponé of e kaso bin dilanti mas ku un biaha pro forma. Sí. Nan a bole manda nan awor ki trobe dia bintidos e kaso sigui. Dia Bo prepara 22. ku e ròl a bin kaba. Uhu. Nan a pone di biaha pasobra e dia ta suppose di tin un otro kaso pero nan a logra haya espasio pasobra e ta bai tin kanselashon di e dia ei. E ora nan a hinke lo p'e motibu nan a hinke nan si no ta te na Otro aña. februari nan lo mester a wara. Ke men ta binti Hopi kaso den korte. Ta hopi kaso. Otro siman djaranson e kaso ta e ora. Awel, ban wak ku ta pasa, mi ta sinti si ku. Hues, fiscal di baha pisa riba nan. Mi ta mi ta esei ta mi feeling. Pasobra e eigenlijk tin bidi hende den wega, e konan nan sa ku nan ta robes, nan a admití ku loke nan ta hasiendo, nan ta bisa ku kiko nan ta hasi i kuantu nan ta kobra. I e nan sa ku loke nan ta hasiendo ta un kos kontra lei. I men nan ta bai haña nan mes den problema hopi serio ku hustisia i nan lo bai chupa un par di aña sigur pa riba, un par di tempu mas di loke nan tin kaba. Esei ta sigur. Aña mi ta kere nan ta habri pafó. No, no, no. Mi no ta kere. Esei bo por ta Mi no ta sigur. kere. Pero ya, nan a sinta kaba un par di tempu tambe na Venezuela ora ku nan a bai den ora ku nan a bai buska. Otro kaso dudoso ku e tempu Tambe. ei. Di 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 Pau Martijn tambe nan tabata nan a sali bai buska supuestamente nan a haye nan a bai te pa Colombia frontera ku Drenta Guajira robes, drenta Boca robes, nan a detene. detene nan despues nan a trese nan ariba nan a keda anyhow kon tal ku finalmente nan a yega Aruba y awor ki ata nan awor ki trobe den problema ban spera ku esaki bira un les pa nan pa loke ta otro kasonan di abuso seksual. Bo tabata tin un kaso yera, bo a sali purá un ora i meia yera pa bo bai atendé un kaso tambe. Kon a bai? Kiko e kaso ta presis? Ok, so manera nos a konta kaba mainta trempan tambe tabata tin uno unda ku un hòmber a abusá seksualmente di su kolega, di su kolega femenino. I einan tambe bo bisa ku el a hues a anke mi tin ku bisa hues no a haya proba e prome akusashon ku ta esun di mas pisa ku ta loke nos ta bisa na hulandes verkrachting e el si el a haya proba e di dos ku ta unda ku e hòmber ke a tene relashon seksual ku e kolega femenino di dje. E, pero loke a hunga un ròl pisá den esaki tawata ku e manera ku e sa bisa el a abusá di e situashon den kual e kolega tabata ta ke no por a defendé su mes pa motibu ke tabata basta bou influensia di alkohòl. I esaki ta puntonan ku a tabata di peso ku a pone ku na final korte, hues, a bai di akuerdo tòg ku e eksigensia di tres aña i mei pa Kontra di hòmber Edgar Borges Perez. Pero banda di esaki ta tin un kaso hopi serio i den ambos kaso tin algun punto ku un un punto sigur ku ta resaltá ku ta un defisit ku nos ta bisa ku ta tabata eksistí den nos sistema legal. Promé laga mi papia di e kaso mes ku ta kaso di un tata akusá di a mishi hasi aktonan seksual ku su propio Yiunan. E tin e pareha ta tin tres yiu, di cual dos di nan tawata victima di e tata segun e denuncia haci. E loke a pasa cu nan a bin descubri den tablet di e muchanan aki un video caminda e dos menornan cu tempo e cos a cuminsa sosode nan ta tin cinco y seis aña, awendia nan tin shete y ocho aña. Nan tabata hasi nan aktonan seksual ku no ta normal ku bo ta mira muchanan ta hasi. Nan ta hasi movishonnan seksual ku no ta normal. Seksual, nan ta frega riba kurpa di otro, usun ta bai pone den un posishon pa e otro penetr'é di patras. Riba video, anto e ora e mesora e tanta bati alarma si ke mama, e mama disidí bai polis. I esaki ta un di e pruebanan ku a wòrdu hayá i ku e tata ta nenga rotundamente, e ta nenga rotundamente, pero fiskal i hues durante e interogashon a bisa ayera ta hopi difísil pa kere ku un mucha ta bai filma, pasobra por ta un mucha filma nan, un mucha por bai filma i ku un mucha sa di e tipo di posishonnan aki ku loke mester hasi. Sea nan a mira un kaminda òf nan a hasié ku nan. I nan e muchanan mes a deklará ku ta e tata tabata hasi e kosnan aki ku nan i ku e tata tabata laga nan wak video pornográfiko tambe. I riba e tablet nan a haya sitenan pornográfiko, adrès di sitenan pornográfiko i ta e mesun adrèsnan ku nan a haya tambe riba e selular di e tata. Anto esaki. Cuanto aña muchanan tin? E awendia nan tin shete i ocho aña, pero e cosa so de ora nan ta tin sinku i seis aña, ke men durante un periodo di dos aña, pasobra ta e aña aki e e e kosen a wòrdu deskubrí. I fiskal a baha basta pisá riba e den e kaso aki. I ya te muchanan ku bira víktima i e ta bisa ku e pruebanan ta e pruebanan te ta imposibel, imposibel ku muchanan di edat ki sa kon pa bai riba un un site pornográfiko. Si e ta ei mes pa bo drenta bo mester login ku hasi diferente kosa bo tin ku login pa bo pa por drenta un di e tipo di sitenan aki. Anto ta hopi. Pa fiscal di bisa no ta increibel pa kere cu e muchanan aki riba nan mes por a haci tur esakinan. Y den e caso aki, contrario na su mainta, e huez a bisa si cu mester di un tempo pasobra e ke bay studia henter e dossier y pa e yega na un conclusion si e ta bay di acuerdo cu e castigo exigi for di dor di fiscal of ki otro decision lo por tuma. Pero ke mester esaki ta nifica cu dia Prome di december los no scucha, nos lo haya sa di e decision aki. Pero Speed, loke mi tin bisa bo remarcabel, loke ta lamentable ta cu contrario na leynan mericano, Aruba den pasado nunca a conoce un sistema unda cu e victima tin derecho pa hiba palabra den corte. Mi ta corda cu ley yega sosode un of ta dos biaha. Un biaha unda ku e hues Angela, despues ku e víktima a pidiele a disidí pa dun'é e chèns di hiba palabra, anke ku den lei e no ta pará e derecho n'e ta poní. I un otro biaha el a permití un abogado lesa e deklarashon di un di un víktima. Mi no sa si ta den ta e den un kaso ku e abogado Desiree Cruz mes tabata tin tambe. Kende pa kasualidad mi tin ku bisa e ta presente den studio awe i e lo bai elaborá un poko riba e tema ei ku bo, Speed. Ok, awo ok esei ta algo importante tambe, pero promé ku mi bai ora ku Desiree den próksimo minütnan E nan a pidi castigo? Seis aña y mei nan a pidi. Ke men seis aña Ta 72 luna. Shete dos luna. Seis aña y mei ta ochenta luna. Sí, ochenta, sí. Sí, sí, sí. Ochenta? E ta 72 mas, mas, sí, 78, sí, corecto. 78 luna di prison. Y e ta sera ke ta bai? E ta sera ke to bai. E ta For di sera. momento di Kiko su mes kion el reacciona? Ta nenga. E ta E ta nenga? nenga, e ta bisa e ta stima su yiunan, e ta tin un problema na yegada e tribuna di su famianan ta ta basta yen. E ta e ta un situacion dificil cu tipo di casonan den e corte aki pasobra bo ta haya presencia di famia di acusado y bo ta haya presencia di e famia di e victima tambe. Pafó mes tabata tin un tiramento di palabra den direkshon di e famia di e víktima ku tabata presente, e mama, pareha di e mama i un tanta. Esun tanta ku a deskubrí i por a mira den sala momento ku hues a kuminsá repasá ke suponé ke ta kòrda bo por a mira el a kuminsá yora. E ta bisa e mes a spanta. Ora ku el a mira e imágennan ei riba e tablet di e dos su dos sobrinonan. Tristo, tristo, tristo. Ok, awor Maritza, promé ku mi bai ku meester Desiree Cruz, ta bai tin un kaso tòg interesante, dieshete akta matrimonial ku nan ke bai anulá via hues, via korte. Sí, Speed, mi no ta kòrda si bo oyentenan ta kòrda ku un luna pasá mas o ménos, Nos ta tin un caso den corte di Ocaris Tobon Hernandez. Un homber cu a biba akinan casi 30 aña largo. El a haya tur cos derecho pa biba akinan, pero el a abusa di situacion unda cu e tabata envolvi. Nan ta supone cu e por yega casi shen actanan di matrimonio falsifica, actanan di divorcio falsifica, fiestanan, potret di fiestanan. Ta hinká den otro pa mustra ku ta tin kompromisonan ku a wòrdu hasí. Hopi, hopi. Pero e trabou ta asina inmenso ku ta difísil. Si nan a sigui, por ta nan lo yega. Ainda e kaso ta habrí. Esei ta ta motibu ku e tempu ei a tuma e desishon, OM a tuma e desishon pa limitá e kantidat di kasonan ku e dosheinan ku nan ta bai traha riba dje i mi por kòrda e lo bisa e ta mantené na 20. I otro siman dia 20. Ti den un siman tin basta kaso den korte atrobe, ma mira un lista unda ku tin dieshete persona ku a wòrdu sita dor di korte pa nan ròl den e partisipashon den e e henter e skema aki di haya. Via un matrimonio logra drenta Aruba, haya e permisonan di trabou y mane fiscal a bisa e tempo ey. Esaki a trece hopi consecuencia pa financiero pa Aruba. En realidad so hendenan cu lo mester tin derecho pa haya cierto privilegionan, manera e caso cu bo ta di lucha di e esan di matrimonio di mesun sexo cu a tuma lugar recientemente na Hulanda, parehanan cu ta casa afo pero nan no ta bin na remarca pa mientras cu otronan via sistema, via di un procedura ilegal ta trata toch na yega na haya Tur derecho ku nan por haya aki na Aruba. I diesshete di e personanan aki e lo ta riba e lista. Inklusive bo sa ku ta tin envolví asta su propio yu el a yuda, asta u e ta bisa ku asta resul e ta tira tur kos riba un un tramitador na Colombia kende asta a falsifiká su mesun matrimonio. E mes no ta sa ku su dato su su aktonan ta ta falsifiká segun e ta bisa. A resulta ora el a kere ke ta kasá e no ta kasá. E no ta kasá. Awel. Ni su divorcio tabata legal tampoco, segun e ta bisa. Ke men, i kiko bin afó dje kaso por fin? E hòmber a wòrdu kondená na sinku aña. Sinku aña? Sinku aña. Kondená òf. Kondená kaba. Hues. Aha, kondená kaba. Hues a dikta. Si, el a dikta kaba. E ta sintá den kia ya, ta sintando su kastigo. Pero si e no tin permiso, etcetera, konta ku otro siman pa traha lugá pa otro. No, pero e hòmber aki tin trinta aña na Aruba. Ah, no, e ora e ora ta chupa su kastigo trankil. E no tin lugá pa e sali. Ta ora ku bo ta stranhero, ku bo no tin vaste woonplaats kinan, bo no ta legal, bo koy na kaba ku sinku shen kilo di koka, tin biaha promé ku e kaso bin dilanti nan. Nan manda bo pais bek. Despues bo ta via bota prome ke kaso bini landi bek. Men, imagina, asina ku ta bai na Aruba. Asina, esei ta hustisia na Aruba. Esei ta hustisia. Pero Maritza, danki pa e informashonnan aki. Mi ta keda pendiente kualke kos pa e desaroyonan ku tin, pasobra segun mi nan ta druk druk na Hopi korte. druk, si tur dia, tur siman tin kaso, tur siman tin kaso penal. Ma kero ku Aruba no, Nan ta atrasa hopi. ma kero no tin delito na Aruba. No, kaso, kasonan di hof mes, tin bia tin kaso, bo wak esun di Otmar Oduber kuantu tempu el a tarda. Tin varios ca e ta un problema cu abogadonan ta bin ta señalando continuamente nan clientenan ta wordo perhudica, hendenan ta haya nan mes cu gasto financiero pa motibo cu cada biaha no ta yega un bo tin cu keda haci uso di abogado, bo no por corta e awoki anto mi ta bin bek otro biaha pasobra bo no sa kico pasa tusendor no. Ya. Awel, bay poco poco, nos ta keda pendiente ora. Nos ta wardando awor aki pa Mesa Desiree Cruz bin seka nos un rato pa nos kombersá ku ne un rato ariba algo ku el a lucha p'e tambe. Segun mi no dja wofi tempu ku e tabata miembro di parlamento di Aruba. Awe e e no ta parlamentario mas, pero si e ta hasi su trabou komo abogado. E ta un persona di ku ta atendé ku kasonan, tur tipo di kaso, kasonan penal, kasonan sivil, etsetera. I e ta huntu ku nos den studio na e momentonan aki pasobra nos a kombersá kuné. I papia kuné riba kiko e ta sinti na momento ku hues den e kaso aki awor ta rekonosé kambionan ku nan a boga p'e den e kódigo sivil pa e tempu ku e ta den parlamento pa agregá kaminda víktimanan tambe tin derecho, si nan kier, pa bin vosiferá i ekspresá nan dolor dilanti loke nos ta yama e tempu ayá mesa bèrdè. Awor no mesa bèrdè mas, pero awor ki ta den korte, serka hues. Anto e ora e hues tambe por fil ki daño. E víktima aki a sufri, pasobra tin biaha bo ta lesa, bo ta kibra, e víktima no ta den korte. Pero awor si e spasio ta habrí p'etei i p'e mes por uit su mes i bisa loke el a sinti, kiko ta sufriendo, etcetera. Pasobra ora e akusado tambe ta skucha ki abuso el a hasi ku hende. Desiree un felis merdia. Kon a bai? Bon, danki igualmente, tur kos bon. Ok. Kiko esaki ta nifiká pa bo? Pasobra abo tabata un di esnan ku a lucha duru, fe tempu bo ta den parlamento, segun mi bo ta tin ocho aña den parlamento, no? O mas? Korekto, seis. No, mi ta tin seis aña, mi ta tin dos aña komo direktor di Aruba Huis. Ah, si, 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 si. Ke men, e ora ei splika nos un rato riba e situashon aki na ku kon abo ta mir'é? No, mi ta sumamente contento. Ta un logro, ta algo cu nos a boga p'e basta, basta tempo. Mi ta corda e prome biaha cu mi mes a make meta den e caso di defunto Mitch Henriquez na Hulanda. E tempo ey abogado Korver, conoci na Hulanda pa ta un di e poco abogadonan cu ta boga pa derechonan di victima, e a trece dilanti y ora mi a wak e, mi a pasa den dje na Hulanda, mi a bisa esaki ta hopi importante pa nos tene na Aruba tambe. Na Merka e ta e ta basta normal, ta basta komun. Na Hulanda el a wòrdu introdusí kasi binti aña pasá, na 2005, unda ku ta posibel ku un víktima por bin dilanti anto ekspresá su doló, lokual ku el a pasa den dje, e sufrimentu, kiko el a signifiká p'e. Awor ke ta posibel kaba spit ku bo por pidi si un daño perhuisio, no? Komo víktima, si si un abuso, un maltrato òf kualkier kos ku a pasa ku bo, anke bo por prueba ku bo a sufri. Bo por bin ku bo pruebanan, ku bo a bai psikólogo, ku bo a haya bo a pèrdè trabou òf a keda hopi tempu sin por traha. Esaki nan bo por trese dilanti i bo ta wòrdu pagá kaba. Na e momento aki si ka muchanan ku ta wòrdu violá e ta un suma chikitu eigenlijk bo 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 realisá e bon pero por lo ménos últimamente nan ta kuminsá duna sumanan entre sinku ku 10.000 florin pa muchanan ku ta víktima di abuso seksual. Pero esei nan lo paga, dus en todo kaso nan nan bo sa nan psikoloog etcetera. Pero awor aki ta ta ainda mihó atrobe. Si hopi biaha papia over di lokual ku a pasa bo, anto splika hues kiko a pasa bo, ta bai yuda tambe den e den e rouwverwerking no, pa bo prosesá e doló ku bo a pasa den dje. Esei ta unu. Sigur ku si. I e hues tambe ta mira ku e e e ta sinti un mes konfortabel tambe pa pidi un kastigo ku e akusado meresé. Eksakto. I bo sa bo ta duna tambe un kara tambe na e víktima no. Ta no ta semper ku un víktima ta den e sala. Hopi biaha nan no ta ei, nan ta fastioso, nan ke wòrdu konfrontá un biaha mas ke problema. Pero si bo wak e persona mes ku a sufri na man di e persona ku bo tin bo dilanti nan ku bo ta bai duna un kastigo, ta bai hasi un diferensia hopi grandi. Na Hulanda ta asina, ku na 2016 el a bira posibel asta ku víktimanan por bisa ki kastigo nan ta pensa ku e persona mester bai haya. Esei ta nos petishon kompleto, pero awor ki na Aruba ainda tin beperking. Ku ken ken ta pidié? Ken? E e víktima por bisa tambe. Sí? Sí, sigur no. E víktima por bisa, m'a tende ku a pidi seis aña p'e, pero mi ta haya ke mester ocho. Bo sa? Bo tin algu di bisa den esei. Na Merka ta asina ku nan ta papia ku famia di víktima, si e víktima ta na bida òf e víktima mes. Pa nan por yega tambe na un castigo of si nan ke deal cu, si na Merca bo por deal natuurlijk cu e cu e acusado, pero na Aruba e victima awor ki nan a haya un miho entrada, el a haya un un rol mas grandi eigenlijk den su mesun proceso cu e no tabata tin prome. Ya. Ok, awel e ora ei tin algo mas ku bosnan lo ta desea pasobra awoki tin un forma ku bo por pidi daño y perhuisio. Korekto. Awoki ta diferente. Si, korekto. Ke men, kon e ta awo? Awor ki nan bo ta haya un formulario eigenlijk standaard ku kada víktima ta haya na nan kas. Nan ta bisa tene bo kaso ta tal tal dia, esaki ta bo formulario, bo por yenele, anto bo ta bisa kiko ta kiko ta e gastonan ku bo a hasi òf Kiko bo sufrimiento tabata ta? Lastimamente, hopi di e víktimanan no ta buska un abogado. Dus nan ta bai na mes, nan no sa kon pa yen'é bon i nan no por splik'é bon. Pasobra bo mester ta, e mester ta onderbouwd, no? E mester spliká eksaktamente kiko bo daño ta ta. Bo mester bin ku bo pruebanan. Anto awor ki ta bira asina ku eigenlijk nan mester bin tambe ku un abogado. Awor aki nan abogado ta haya mas entrada, bira abogado di víktima, esei normal. Esei ta algu no ta ègt konosí na Aruba. Mas tantu bo ta pa bringa pa un akusado, un hende ku ta wòrdu persiguí. Eksakto. Pero awor aki nan tambe dus a bira posibel pa e víktimanan buska un abogado i nan ta wòrdu skuchá. Dus eigenlijk awor aki E ta manera un representante semi-sivil den un kaso penal. Eksakto. Manera di papia. Pa e víktima. Pa e víktima. Den kaso penal mes. Pero kòrda bon, si bo no haya lokual ku bo a pidi den bo kaso penal, ainda tin e kaminda sivil pa bo por kana ainda pa bo haya lokual ku ta bo daño, no? Esei, esei, esei ta Pero asina bo no ainda. mester warda esei na largo bo mas, pasobra den No, e awor kaso ki bo por mes hasi tur ei den mes. di biaha. Dus e ta, e ta, e ta hopi mas, ban bisa handig. I bo sa, dado momento tambe bo no, bo mester por kaba tambe un kaso ku bo ta bezig kuné. No bai keda añasnan asina. Si bo Sí, bai sí, sí, sivil sí. hopi biaha e ta bai ta hopi mas largo tambe. Kabe ko di biaha. Kabe kosnan ora ku tin e kaso penal mes kontra e persona. Wak, na hopi kaminda di mundu òf te mes anos a ta konosé tambe pa hopi tempu, ènkele ke ta bo tin bo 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 fiskal, bo tin bo hues i bo tin e akusado ku su abogado. Dus tur hende ta papiando di bo kaso pero abo mes no ta den dje. I awor ke bai un ròl, awor ke bai un vos. Anto esei ta enormemente bunita. Fransia konosele, Merka konosé, awor ke Hulanda bai hopi mas leu nan a kita e beperkingennan i nos tambe awor ke ta e pertenesé na e paisnan. Unda ku víktimanan tin un vos importante. Wèl, kiko mas bo ta kere mester sosodé pa ku situashonnan di abuso seksual di víktimanan, sea adulto òf òf menor, etsetera? Pasobra ami ta kere ku. Di bia bo ta tene gritonan ku e kastigo ta bou. Sí, e castigo ta mas abou ainda. Ta mas abou. E ta mas, e ta e ta horibel. Tin hende ku a primintí ku nan lo kambi'é den seis minuut, pero te awe. Te dia djawe, nos ta keda warda. Wak, el a bai uiteindelijk e ta den momento aki na dieseis aña eigenlijk ofishal den lei. Sí, sí, sí. E ta asina. Pero niun hende no a haye te awo, tòg? Mas haltu ku bo ta tende ta seis, shete, ocho aña mes nos a tende ultimamente. Dus ku nan a kuminsá subi ta un bon señal. E ta keda kasonan difísil. Se hopi biaha no tin no tin hopi no tin no tin getuige hopi biaha e víktima mes ta e testigo di lokual ka pasa kuné i ya bo mes sa un een getuige is geen getuige dus e ta bo palabra kontra e palabra di otro persona ndo nan ta bai wak otro situashonnan ku por bisa oke esei ta manera un un prueba ku bèrdat e mester lo a pasa na manera ku e víktima ta bisa ku el a pasa dus e ta difísil mi ta kere si ku mi mester bisa. Ku mi ta haya ku e proseso riba su mes e ta bon, nan ta hasi hopi bon preguntanan ora mi wak si tin hopi tin varios no hopi pero varios polis ku a spesialisá den e tema aki i bo ta mir'é tambe nan ta trata muchanan e ta hopi nice e manera ku nan ta haya informashon ta hopi kindvriendelijk meskos nan ta bisa pero e ta keda un problema ku nos mester eigenlijk evit'é pa yega asina leu mes. Ya, ku nos mester evitá ku e kosnan ki ta pasa den nos komunidat. E ta pasa demasiado hopi, Speed, e ta pasa demasiado hopi. I kuantu nos kastigá nan, esei ta na final, esei ta ora e kos a pasa kaba. Nos mester yega na un punto ku nos mester evitá pa esakinan pasa. I mi ta kere ku muchanan mester bòrdu hasi mas konsiente di kiko por òf no por i ku bo no por tin un sekreto entre un mayor ku un mucha. Entonces si bo tata, bo mama, omo, welo bisa bo esaki ta nos sekreto, E ta robes. Di momento e kaba bo mester sa ku bo mester papia. Manera ku nan bin ku palabranan manera entre ami ku bo tin un sekreto, bo mester bisa e muchanan, yun hende no por bisa bo esei. Di biaha bo ta bin alerta un otro mayor. Ya. I e víktima tin derecho riba abogado liber tambe? E víktima si. Bo sa, e nan bo ta bisa un kos. No, te awor aki ku no. Te ora cu ami sa no ta asina, pero mi lo mester wak cu sociale zaken. Mester solicita e ora por Si, lo mester solicita. Pero bo sa te awor cu e prijsnan ta val hopi mey. Pasobra hopi biaha si, pasobra cu e ta e ta un trabou un tiki mas chikito cu un un hoe heet het un defensa di un acusado. Pero mi ta kere si, awor cu nos ta bay den e direccion ey, inderdaad lo ta un punto hopi importante pa nos wak cu sociale zaken si ta bay wordo gecoverd. Ya. Wèl Desiree hopi danki pa tei awe. Mi ta kontento ku tòg ounke ta kasonan tristu tòg e bo ta haya nan ku situashonnan unda víktimanan tin derecho tambe di vosiferá nan dolor, nan problema, nan nan daño kometí kontra nan i asina por ta hues ta sintié mas konfortabel tambe ora di pidi un kastigo. Exacto. E no e no ta solamente pa e casonan di abuso no, e ta tambe den den un moordzaak, e persona ka keda atras, si mayornan ka keda atras por a yu, si nan mayornan a wòrdu asesiná, e doodslag, asta den manera caso ku ta tin di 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 den verkeer ku tambe tin uiteindelijk ku hendenan a muri den tambe bo ta haya e posibilidad di papia. Dus e ta e ta e ta yuda, manera mi ta bisa ta duna un kara na e víktima òf na esunnan ku a keda atras. E ta duna un ròl importante na e víktima ku tambe mesun ròl, su kaso e ta uiteindelijk. I mi ta spera ku e yega na un punto ku nan tambe por papia over di e kastigo si nan ta haya muchu bou, si ta un bòftá den nan kara. Pero esei ta un next step ku nos mester bai yega ainda. Pero tin kos, e ta un desaroyo sumamente positivo. E ta bai si pa kasonan. ku ta pidi ocho aña òf mas, dus no pa un ladronisia òf algu mas chikitu, pero pa si kosnan mas grandi, moord sigur ku si, doodslag sigur ku si. Dus mi ta kere ku e ta solamente positivo. E ta bai tarda por un tiki mas largu e kasonan despues ku esaki wòrdu kompletamente introdusí, pero e ta solamente den bienestar di e víktima. Oké, awor tin un number ku si un hende ke un konseho nan por tuma kontakto ku bo? Sigur no. Na ofisina dos ochenta, seis tres tres seis. Dos ochenta, seis tres, tres seis. Esei ta e number ku bo nan dos ochenta, seis tres, tres seis ta e number ku bo tin ku yama si bo ke un konseho i puntra mas ariba e situashon ta kambionan ku a wòrdu hasi, ta luchanan ku a wòrdu hibá entre otro dor di dor di Desiree Croes mes ku tabata miembro di parlamento pa agreg'é den e kódigo sivil ora ku e kódigo sivil nobo a segun mi nos tabata e último pa introdusié no? Sí. Pasobra nos a cuminsa prome, otro islanan a a caba cu ne, a cusa despues di nos, caba prome y anos finalmente a bin cu. Pero anyway. Pero nos ta ey. Nos ta ey, esey ta importante. Danki di sere pa tey y tur cos bon, ha? Danki di entrevista. Tur cos bon. Esey ta informacionnan ariba derecho di victima. Treciendo informacion aki den e noticiero di Enfoke cu tambe ta importante pa bo tende esaki y manera lo bisa bo por tuma contacto cu nan libremente si bo ke un conseho mas y nan sa mas di e situacion aki pa bo. Na Solito, poko dia nos a pone, nos a pidi ku tin un buraku ta stroba e bandanan. Kaminda di Solito pa bai Sero Blanco, kaminda di Solito pa bai Sero Blanco. Buraku grandi, buraku, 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 hopi buraku, buraku di fly. Te aki un buraku grandi na Solito, pero mester bisa na momento ku nos anunsia un ko, mesora nan ta bisa nos tambe ke tim di tapa buraku di DOW ta yega ku su truck di asfalt i kuminsá aktivá Mesora i nan a yega awe. Esaki ta imagennan ku nos ta hayando for di hendenan ku ta yama nos i ta pidi nos i djei ora ku nan mira ku e yudansa yega nan ta mand'é pa nos tambe i nan ta pidi nos pa bisa nan hopi danki pa e akshon rápido. I ki mi ta bisa bo ki nan ta ku na momento ku nos haya un potrèt etsetera for di un habitante, un persona den komunidat nos ta zòrg pa pas'é. I pakiko? Pasobra, atrobe, ami ta pasa tur dia un kaminda pa mi bisa bo ku bo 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 ta tur kaminda. Ke men, a base di loke bosnan ta mira ku mester di yudansa, bosnan ta mand'é pa nos, anto e ora ei nos ta tres'é dilanti i kere mi kada bia ku nos hasi algo, E solucion ta bin, e solucion ta bin. A teki pa bo, meimei caminda, caminda solito pa Cerro Blanco, den e bocht di banda nan problema ka bin y finalmente awe un rato pasa nan a bay y tapa e buraco aki cu ta causa daño na vehiculonan cu ta move y cu ta paga nan impuesto di auto, di di motor pa asina nan por triba caya. Nan kier tambe pa e placa cu nan ta paga na motorrijtuigbelasting Por wòrdu usá korektamente i esaki ta un forma pa e kamindanan ta sikiera den un forma adekuado, e no ta e mihó, pero un kaminda adekuado pa e outonan por sigui move. Nan a bai na tabi buraku, un buraku ta eksistí pa basta tempu i awor ki si tur kos ta normal atrobe ariba e ruta ei. Danki na e tim spesial di tapa buraku di DOW. Tambe den. Den e yama e kaya ki yama, ora mi sa precies kon yama mi, Professor Lorenstraat. Na Professor Lorenstraat ya pa algun tempo kaba ariba un pida tereno ku tin ora bo ta pasa ex skol di Bai Abou einan, e skol mi ta kòrda kon yama e skol, Paso pa Futuro, e patras bai di Dòkter Van Tricht bin abou, Dòkter Van Tricht bin abou bo tin e krusada, bo ta pasa e krusada. Despues bo ta den un tereno bashí na bo man robes, segun mi ta ku un zijweg di Colombiastraat si mi no ta hera, bo ta haya e kaya einan, anto tin un pida habrí nan. Anto ariba e tereno aki pa algun aña kaba tin un trailer. E trailer, apart ke ta un ruina di trailer, a kuminsá tira tur tipi sushi rònt di e trailer aki. Anto habitantenan ku ta. Tene nan área limpi ta hasi un petishon spesial na esun ku ta responsabel òf na un instansia di gobièrnu pa por fabor si nan por bai tuma nota di esaki i tuma akshon tambe ariba e situashon, atendé ku ken ta e doño i si no tin manera si nan por den nòmber di e komunidat pa ruim op henter e situashon aki. E ta un trailer ku tin pará, nos ta di trailer di karnaval. Y e ta un trailer di carnaval y cu tin yen sushi rondona riba dje, rond di dje y mi ta spera cu nan actua riba esaki tambe. Em, esey ta un tambe cu nos kier a trece dilanti awe. Mientras tanto, em, Nos ta bai ku un break chikito y ora ku nos bolbe Aruba nos ta bai tin diferente reportahe awe ku tambe nos tin ku nos koleganan for di Hulanda, for di El Salvador y hopi noticia mas tambe ku nos tin pa bosnan, entre otro e nombrashon ya ku tur kos a keda kla pa señora Zulema Erasmus, persona ku nos konosé personalmente, a keda kla y Prome Minister a konfirma esaki y e mes tabata presente tambe pa asina. e bai Washington bai bira e minister plenipotenciario aya na Washington pa Aruba. Un persona sumamente prepara pa asumi e cargo aki na Washington. Ke men probablemente lo keda nan Kuater pa seis aña ku ta e máksimo ku e por keda. Kuater i segun mi na por rèk ku dos mas mi no ta herá, e ta bira un total di seis aña. Pero djis aki rato mi ta bai splika bo presis ku deklarashonnan tambe ariba e desaroyo aki. Promé ku mi bai nan, mi kier akordá bo si ariba e Fun Miles ku su Fun Domino. Nan ta rifando un outo Toyota Race, Toyota Race, ku ta un dje outonan tambe ku ta den e premionan di Fun Miles. Bo tin tambe e Diamond Ring tambe ku ta bai wòrdu rifá. Ta bai tin gift card di Apex, di Kooyman tambe. Ta bai tin tambe e 100,000 Fun Miles di CMB. Tur esaki ta parti dje premionan ku ta bai tin ku e e kampaña di Fun Miles. Fun Miles bo tin ku swipe, kaminda ku nan ta pidi bo swipe. Bo ta akumulá. Punto. E punto nan ta bai pa placa. Ke men si un dia bo ta bashí of algo, mane poko dia mi a bai check cuanto placa mi tin, mi ta tin casi doshen heldo ariba mi carchi di Fun Miles. Y mi no us'é. Mi ta wak kete nan. Pasobra dia cu preta dal, mucha, bo ta saca e carchi Fun Miles cu smak. Anto bo ta dal bo pipupa, bo dal bo bo number di pin ariba djele. I bo ta paga ke puntonan ei. Ke men esei ta fun miles ku ta yuda hopi hende. Christmas Plaza ta bai habi dia 20 di november. Christmas Christmas Plaza Aruba 20 di november. Di nuebe or di mainta pa nuebe or di anochi. 20 di november ta kai riba djaluna ot siman. Kerstboom fresco, hole dushi ta yega. E ta patras di Banco di Caribe den Vondelland. Pa bou di kaminda einan ta kaminda ku e ta situá. Tambe. Kòrda riba Botanica Oro y Plata. Jan Bal, nan ta bendé awor ta un crema y habon of body lotion, crema pa bo cara. E ta di Colombia y un marca hopi bon bendí aya na Colombia. Na Botanica Oro y Plata bo ta hay'é. Tambe tin producto organico original di 100%, tur producto Natu Love. Habon, palo di santo cu ta saca holó masha dushi mes, bo ta sendé y e ta manda un holó dushi den bo atmósfera. Tin bel di holó special entre otro pa massage. Nan tin diferente azeta special tambe. Nan tin delaste un koko bo mester pa yama suerte. Bo tin tambe belon. Nan tin pa bo tambe imagennan. Tur esei bo ta haya na Botanica Oro y Plata patras di Ward di Polis Bieu den Zuidstraat. Einan e ta situa banda di ex Tivoli bin ariba. Bin bishita nan. Y no lubida tambe ariba loke ta e. Antilliaanse Kerstmarkt ku ta buskando e ayaka di oro. Dia tres di desèmber ta bai tin un fiesta grandi na Hulanda ku un selebrashon estilo antillano. Ke men e ayaka, e e e suls, e temperá, tur kos lo tei e dia aki for di un or di mèrdia te ku nuebe or di anochi na De Grote Kerk diesdos na Den Haag. Asina ta kuminsá bai ariba www.e-token.nl i kla bo ta. Kòrda riba e premionan grandi di diesinku iPhone ku nan ta rifando no. Bo sa ku tin hende a gana premio no? Sí, mi tin mi tin e ganadónan tambe. Mi por mustra bo tambe ken ta e ganadónan awe di di e premionan ku a wòrdu rifá dor di Digicel. Aha. I e ta asina aki, e promé ganador, òf di dos ganador, pasobra ya e promé nan sa ke kaba poko dia ei. E ta bai na Orlaida Orman, e ta ganador number dos. I tambe Faveur Arnaud, ganador number tres i Myron Derska ganador number kuater. Nan ta felis ganadornan di e kampaña Beba Mihó ku Digicel i gana nan telefon nobo nobo. Esei ta e premionan ku nan tin. Aruba tambe mi kier akorda bo ariba Aruba. Plastic Surgery and Aesthetics Clinic ku Dòkter Patrick van der Linden. E ta un siruhano plástiko ku ta hasi rekonstrukshon. Sinku ocho ocho, bintidos kuarenta i nuebe. Hasi bo yamada pa bo reservá pa un fecha pa bo bin serka dje den un sita i asina e ta e kòrda bon ta un e ta un persona spesialisá ku hopi eksperensia ku a traha na universidatnan di Sao Paulo den klínikanan grandi ku a rekonstruí diferente kosnan Ku a presentá i nan mester a salba e hendenan aki ku diferente trabounan importante. Bo ke hasi algu di lepo, bo ke hasi decha bo kurpa, bo tur eseinan e por hasi pa bo di un profeshonal den e trabou aki. Dòkter Patrick van der Linde, 588 22 49. I akshon Limpi Limpi ta be next ta siguiente, e siguiente ta dia 18 di novèmber na vèlt di Rooi Afó. Korehimi si mi ta robes, meneer Rosel. Ta na veld di Rooi Afó mi ta mirando aki, Minister Ursell Arends, mi ta mira un kinan november 18, veld di Rooi Afó. Einan ta caminda cu ta bay tin e accion di limpieza limpi limpi. Wak pa bo tey, djasabra awo, di shetor te cu djesunor, e baki tey pa bo benta bo susha den. Oxi Plus tambe tey cu premionan grandi, na Corsou tambe tin Oxi Plus, tin campaña cu Oxi Plus na Corsou. Oxi Plus Aruba tambe campaña, bo por gana biahenan crucero y na Hulanda tambe bo ta haya Oxi Plus. Bay riba oxiplus.nl bo ta haya tambe Oxi Plus, awor aki cu un campaña tambe na Botica Paradera, sí, Botica Paradera tambe, nan tin algun cos andando einan cu Oxi Plus, anto e, e, bo, Botica Paradera, ok, full luna di november, si bo mester un ayudo cu bo nivel di sucu, colesterol, triglicerides, circulacion of problema di bista, Wel, bin buska bo Oxi Plus na un tremendo promocion discount na Botica Paradera y alabes bo ta participa pa gana 500 florin di berdura di STR Farm Aruba. Tur compra di Oxi Plus ta bin cu Oxi Plus samples gratis. Botica Paradera awor ki tin un ganga awor aki den luna di november pa loke ta Oxi Plus. Corda tambe riba. Kòrda tambe riba Kooiman, pasobra Kooiman ta den un kampaña total. E alegria i e Pasku aki ku Kooiman. Kumpra 75 florin òf mas na Kooiman i swipe bo karchi di Fun Miles i bira un dje kuater ganadornan ku ta bai risibí premionan di kompranan na supermerkado, mas Fun Miles èkstra, miles di Fun Miles èkstra, tambe gifts, gift card di supermerkado ku 500 florin riba dje. Pa fundashon lokal di bo eskohensia, e kampaña aki ta válido di promé di novèmber te ku binti di desèmber. Shòp gana i kompartí alegria ku Kooiman. Esei ta Kooiman, no lubidá. Partido Rais dia promé di desèmber ta saka ganadó di nan outo, outo eléktriko. Esei ta Partido Rais. I Primito Pest Control, e raton matadó ku ta mata tur insekto ku ta un molèster rònt di bo kas. Yama nan awe na 588 4000 y primito ta yega serka bo pa yuda bo. Wine and Dine tin su restaurantan. Bai Wine and Dine su restaurantan. Wine and Dine su restaurantan ta keda Surfside Beach Bar pabou di airport, kura di airport. Bo ta haya tambe akinan na Ke Pasa. Bo ta haye tambe na Café de Plaza. Tambe ta un di Wine and Dine su restaurantan. Den e area di hotel bo ta haya Fishes and More. Bo ta haya Salt and Pepper. Bo ta haya Hadi Kurari, bo ta haya Mumba. Tur ta restaurante ku tin nan desayuno, nan lunch, nan dinner i nan ta warda riba bo. Esei ta restaurante di Wine and Dine ku ta hopi popular awendia. Aruba no lubida tambe ariba Dental Solution. Si bo tin bo ke hasi un implante di djente, awel ku presishon i perfekshon, awel Dental Solution ta kla pa hasi esaki pa bo. Nan tin hasta e Black Friday. Probecha, tuma kontakto Ku Dental Solution na 585 32 55 i bo dentadura ta kla pa wòrdu pa bo smile sin miedu. Esei te e soño ku abo ke logra, bo por hasié ku asta djentenan di porselana, implante etsetera etsetera. Mi kier a bisa bo tambe ku Gloria ta warda bo. Gloria Ta e lugá ku abo bo bishitá huntu ku bo amistatnan, huntu ku bo famia, bo amigunan. Fo'i trempan bo por bai ku bo laptop, sinta traha den, tin mesa, tin wifi, dal bo Starbucks, dal bo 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 pizza pizza, un ice cream, let us eat, bai na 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 e e Olive Garden, PF Chang, wak bo movie, bai ku e muchanan, laga nan hunga den stay and play. Tur esei ta posibel bou djun dak. Ban topa, sí! Ban topa na Gloria, ban pasa ratonan dushi aya na Gloria. I kòrda tambe riba Airtec ku tin full november un Black Friday. Airconan ku ta kuminsá na 699 florin. Esei ta Airtec ku tin su Black Friday full november. Yama nan 583 9944 ta e number di telefon. Anto The Beauty Salon ku ta di Clyde. Tei pa bo ku e spesialistanan den koló di kabei. Nan por yuda bo. Sekadó, estilo make-up, tambe bo por haya un look nobo, ya, para pa bo destaká bo beyesa. Tambe pa temporada di boda, casamento, beyesa y elegancia y tambe color vibrante cu ta duna briyo na bo estilo. Tur esey cu loke ta e servicio, descuentonan exclusivo tambe cu Clyde su lugar di cabey. New look cu bo ke, tambe nos por fixe pa bo. Esey ta cu Clyde. Apex tambe ta ey pa bo. Apex ta na Barcadera. Nan tin e santo cu bo ta buscando pa bo basha, pa bo pleister etc. Pa bo yena. Nan tin pa bo tambe bloki, pavers y bloki diferente tamaño, pavers tambe. Bin busca di bo. Yama nos awe na Apex y nos ta bin deliver esey pa bo sin problema. Post Aruba NV. Tin un servicio pa bo compania y esey ta un servicio di courier, bode, cu proof of delivery, etc. Etc. Entrega di invitacion, tur esey nos tin pa bo cu Post Aruba NV. Y corda tambe riba Blossoms, Blossoms ta habri awor aki cinco or dja tardi te cu dies or y abo ta preparando pa fin di aña un kerstdiner, mi ta invita bo bin Blossoms bin saboria bo cuminda den un ambiente cu menu di Fin di aña, un hibachi Christmas dinner. Bin, bo cuminda ta warda bo aya na Blossoms cu tey y ta habri y ta warda ariba bo. Na Blossoms nos ta warda bo. Un seis cinco ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente, yama un seis cinco awo. Nan ta bin documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informacion tey y e y e dolor di cabes di warda paso seguro no tin informacion etc. Ta pa pasado. Awor ki danki na un seis sinku di forenses, tur kos ta kana rapido pa ku drechamentu di vehiculo. Smart System Security, Aki ta lugar kaminda bo ta haya bo alarma y bo camara de seguridad pa bo kas y pa bo negoshi. Si! 588 4259 ta e numero di telefon di Smart System Security y nos ta ei kla pa yuda bo ku bo alarma y bo seguridad ku abo ta desea den bo hogar. A to Z, Roof and Home Restorations, Bo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi? Yama e dòkternan, yama e ekspertonan, 741, 48 10 i nos ta handle ku bo dak di kas i bo dak di negoshi. Kita, pone, traha, tur kos ku tin di haber ku dak, nos ta handle. Atco Heavy Equipment ta e lugá ku tin ekiponan pisá pa move bo container di un lugá pa otro. Pa rosa tereno. Basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné. Tur esei ta parti di e servisio di Atco Heavy Equipment. Anto e set on des ta di Office Systems Aruba. Tremendo servisio, amabilidat. Frankrijkstraat 10 e ta keda, nan tin tur kos ku bo mester pa bo ofisina, bo administratie etc. Nos tin'é, pero nos tin tambe e set on des ku ta e stul di ofisina ku bo por sinta oranan largu durante un trayektoria di añas trahando i ora bo bai ku penshun lo bo no tin problema Ku di lomba. Esei ta e servisio ku nan tin pa bo ku nan set on des di Office Systems Aruba. Nachi ko ta warda bo pa bo sigurá bo vehíkulo pa bo no keda na pia. Pasobra ora bo ta sigurá na Nagico ku bo vehíkulo, bo tin benefisionan ku ningun otro seguro ta duna bo. Bo hay un flat tire, nan ta bin kambia tire pa bo. Bo dal bo outo, nan ta bin mesora i dependé kon bo ta sigurá, asta nan ta pone un outo pa bo move kuné mesora. Tambe na Nagico nos por yuda bo, por ehèmpel, ku un. Em, sera bo yabi den auto, nos ta bin habri auto pa bo. Bateria baha, nos ta bin jump e. I nos ta traha 24 ora pa dia. Ta 191 bo tin ku yama ora ku algo sosodé i nos ta yega. CarQuest ta kaminda bo por kumpra e loke bo mester pa service bo auto. Esei ta CarQuest. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Yama nos o pasa serka nos. Bo ta haya wiper ku ta importante di dianan aki ku awa ta kai, wiper. Bo ta haya tapijt pa bo auto. Bo ta haya bateria pa auto, bo ta haya tapi wiel, bo ta haya kosnan pa spuit riba e taira pa laga e taira lombra. Tur esei ta parti di e servisio, ariba e dashboard tambe. Tur esei ta parti di e servisio ku bo por haya. Ey, nan ta bende battery charger. Ey, bai buska bo battery charger einan. Tambe nan ta bende bo si bo kier e jack pa bo auto. Bo por haya tambe verf pa verf auto, pa spuit auto. Tremendo. Si bo tin un kolo òf bo ke un kolo, bo no sa kua kolo bo ke. Bo ke spijt bo Audi nobo, bo ta bai nan, bo ta haña tur e verfnan, e koló, bo ta skohé, nan ta traha e verf pa bo e momento ei. Fast Ticketing Branch ta keda ariba LG Smith Boulevard, pariba di Wendy's Boulevard, pabou di Digicel Boulevard. Einan ta kaminda ku bo por book bo ticket pa bo bai biaha. Esei ta Fast Ticketing Branch i kòrda riba Inter Island Express ku ta di Fast ku tin su mesun avion pa hiba karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Eco Gas ta bende bo bo bòter di gas chikito. Bo bòter di gas chikito. Ta di Ecogas, 592 7292 na Tanki Flepa ta situá, no? Bo ta pasa drive thru, paga na bentana, sigui, nan ta saka e bòter bashí, pone un bòter yen limpi nèchi pa bo bai kuné, i e bòter grandi tambe, nos por yuda bo kuné tanki grandi, nos ta bin yen'é segun e nesesidat. I Kampion ta habrí ainda. Kore bai buska bo saku di pargo, bo saku di dorau, bo kòrá di plato i bo filèt. Bai busk'é aya na Bai buska di bo awo na Kampion Self Service ku si bo yo pika temperá tambe. Ke nos ta bin bek djis aki rato ku diferente kos importante pasobra nos notisia no a kaba ainda. Gana un trip crucero cu OxiPlus. Y mi ta usa OxiPlus pa dos aña caba. Y e resultadonan ta hopi bon. Sigur cu si, mi ta usando OxiPlus mas o menos dos aña. Mas di tres aña. OxiPlus promotion na tur botica di servicio. Cumpra bo OxiPlus na 20% di descuento y participa pa gana un trip crucero na juli 2024. Condicionnan ta aplicabel. Gana y comparti alegria e Pasco aki. Gooi mas! Cumpra 75 florin of mas, swipe bo kaartje di Fun Miles y participa pa gana 250 florin pa compras na Lee Sons, mas 2500 Fun Miles y tambe gift card di Lee Sons. Di 500 florin pa un fundashon lokal di bo eskohensia. E kampaña aki ta válido for di un di novèmber te ku 20 di desèmber. Kompartí e alegria den e temporada mas dushi di aña ku Koi Mas. Bo Pasku ta kuminsá e aña aki den e Antilliaanse Kerstmarkt buskando e Ayaka di Oro djadumingu tres di desèmber. Famia kompletu ta invitá den Grote Kerk den Den Haag. Bin saboriá nos platonan dushi manera ayaka, ham, nos kosnan di boka dushi di fin di aña, ku entre otro músika di aguinaldo, grupi tambú, Papa Pasku, ho ho! Entrada general diesinku euro riba www.estrepieribatoco.nl. Mucha te 12 aña ta drenta gratis! Ke pasa? Let's tag the island match. Awo. Esey ta pa bo. Mira aki. This one. Hi. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana! Holo, m'a gana. Eh, gana ta gana. Fun domino, now you know, let's go. Scratch, spin, match and win with Fun Domino. Explore the fun, fun miles. Limpi, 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 limpi. Ma bon, dikon bo sa grita dilanti mi kas? Bo sta lanta aida fo'i soño. Señora, sorry, nos ta wak ku bo tin un sofa i frishider den bo kurá pa tira afó. I tambe poko yerba haltu pa chapi i tira afó. Anto mi tin bon notisia pa bo. Desde awe te desèmber ta bai tin bakinan di sushi den barionan di Aruba unda bo por trese bo sushi separá i tira nan afó kompletamente grátis. Separá bo sushi di metalnan, e-waste, Desperdisio di konstrukshon resiklabel, green waste, desperdisio mesklá i bishitá trashtocasharuba.org pa bo wak ki dia e bakinan ta den bo bario pa bo tene bo kurá i Aruba limpi limpi. Bo desperdisio ta bo responsabilidat. Un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Ok, ban p'e siguiente kas. Limpi, limpi! Gana un auto eléktriko ku rais, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via plataforma Rais su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28, tur djasabra den luna di augustus i september entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! E kalender 2024 di Brasil Taekwondo Stichting ta di sirkulashon. Adkerí esun dibo pa únikamente 25 florin. Un kalender pa bo hogar, bo ofisina òf bo área di trabou. I kon pa bo tinele? Masha fásil. Tuma kontakto via di Facebook di Brasil Taekwondo Stichting òf manda un app na 564 60 73. Bo por hasi un transfer tambe na Banco di Caribe na e kuenta ocho 30 60 401. Yuda bo tambe kumprando un òf mas kalender di Brasil Taekwondo Stichting pa asina nan kumpli ku nan meta di por rekaudá. recauda un bon fondo. Ey, mi tin bo atencion? Sigur? Awel, Digicel ta regalando 15 iPhone 15 Pro! Pa gana ta facil, si bo ta prepaid activa un Prime Bundle Ultra nobo y pa cliente postpaid, upgrade bo plan of sigui disfruta di e plan cu bo tin. Tur siman lo anuncia tres ganador. Bo ta ready pa bo gana un iPhone 15 Pro? Awel, bo sa! Digicel, miho conecta! Y nos ta bay continua cu mas informe pa e pueblo di Aruba. Manera nos a bisa caba, tur hende tabata pendiente si tur cos ta canando nechi pa cu e nombracion di e proximo minister plenipotenciario di Aruba na Washington. Y nos ta corda un tempo ta nos amigo Ronnie X, Ronnie Wicks, Ronnie Wicks a pasa su screening completamente exitoso, pero el a evalua y a dicidi e ora ey cu bo sa aki bao e tin hopi cos pa haci y ta prefera e ora ey pa no pa e no acepta e cargo aki. El a pasa tur su screening den cinco siman, el a pasa su screening exitosamente, pero despues a bedank e posicion. I e ora e mester a buska un otro kandidato pa bira minister plenipotenciario na Washington. I e wowonan a bai e ora ei ariba Zulema Erasmus, ku ta un persona profesional, un persona prepará, ku konosé, e ta un hurista, e ta un persona ku sa di lei i ta e kandidato perfecto pa bira minister plenipotenciario na Washington. E por cuminsa cuater aña y lo bay despues te cu maximo seis aña. Esaki segun mi ta e maximo cu bo bay cu e cargo di e trabou aki. Y, um, y bo ta kede nan, ke ta cuestion cu gobierno ta cambia, anto bo tin cu bay mesco cu ora bo ta minister plenipotenciario na Hulanda. Esey ta bay cu gobierno. Esaki no. Pero Prome Minister di Aruba, Minister Evelyn Wever-Croes durante un encuentro a comenta ariba esaki y Zulema tambe tabata presente e momento ey. Mi ta kla pa siña tur kos ku mi por siña i mi kier aportá pa mantené ku mi isla ta un isla dushi pa biba. Mi ta honrá i agradesí un biaha mas na Gabinete Wever-Croes dos di ku mi a wòrdu nominá i awo nombrá Komo e minister plenipotenciario na Washington DC. E ultimo añanan mi a traha duru for di Directie Economische Zaken pa gobierno di Aruba, en especial pa ministernan di Economische Zaken, minister Maduro y minister Wever. Nos a traha hopi duru pa connect e business community cu oportunidadnan den region. Y awor den mi funcion nobo mi tin e gana di pronto traha di cerca cu embahadora Tazelaar. Na Washington DC, ku Jocelyn Cruz, ku ta direkteur di Directie Buitenlandse Betrekkingen, ku ministernan di gabinete i ku direktornan di diferente departamento gubernamental. Pasobra tin hopi trabou pa hasi ti riba diferente temanan. Temanan manera di seguridat, nos posishon geopolitiko, tambe pa mehorá i mantené e kontakto ku e studiantenan arubiano na Merka i Canada. riba nos desaroyo ekonómiko, e kambio klimátiko, pero tambe pa vosiferá nos kultura i nos balornan. Pues esei tambe ta parti di diplomasia. Lokual ku ta CPB, esei nos tur konosé, Customs Border Patrol, aki nada na Aruba, ku ta bisa ban pone e e aduana imigrashon merikano ku nos ta pasa akinan pa pre-clearance, tabata tin algun issue ku mester a wòrdu atendí, pero prinsipalmente mester a renegoshá E akuerdo ku nos tabata tin ku nan i esaki a tuma hopi tempu tambe di Hefmin ayanan na Washington. Awor nos ta dus despues di sinku aña na e momento ku nos tin ku nombra un otro Hefmin, kon e prosedura a bai? Den nos palabrashonnan di formashon nos a palabrá huntu ku nos partner den koalishon ku dos partido, mep i Raiz. Mep ta enkargá ku e parti di Hefmin na Hulanda. Anto ku Raiz di su parti por proponé kandidato, meskos mep ta proponé pa Hulanda, Raiz por proponé pa Washington. Asina ta tur hende ta na altura i tur kos ta kanando manera mester ta nechi nechi pa ku Zulema Erasmus ku ta bira e siguiente minister plenipotenciario aya na Washington representando Aruba. Shona nos ta bai mesora tambe for di El Salvador pasobra binticuatro ora. ta presente caba na El Salvador pasobra e dianan aki ta bay ta e certamen di Miss Universo y Aruba tin un candidato fuerte, un candidata hopi fuerte cu ta Karol Cruz cu ta bay esun cu ta bay representa Aruba na e competencia na e certamen di Miss Universo y Mark Benson Dance y tambe Gleison Mateus Ta e dos representantenan di binticuater ora cu tey tambe pa cubri y haci e reportahe aki for di y tur esaki ta esaki tambe worde sosteni completamente pa Dufry y den e caso aki Mark Benson Dance mes ta bay conta Aruba con cos ta y bou. Mark Benson Dance con cos ta y banda con e clima ta y bou ambo e clima. Bon Speed, un felis tardi pa bo y tambe tur hendenan di Enfoke. E clima ta calor, ta basta humedo, manera temperatura ta similar como na Aruba, pero den e caso aki aki nos no tin e biento dushi cu nos tin na Aruba, dus e ta sinti basta calor. Pero nos ta bayendo bon, nos a yega ayera aki na El Salvador. E aeropuerto no ta den e centro mes, dus ta mas o menos un 40 minuut di core pa nos yega San Salvador. Y aki ta unda cu tur e actividadnan ta tumando lugar di loke ta trata e Miss Universo. Den momentonan aki nos ta net parti pafo di lobby di e Hotel Intercontinental cu ta e hotel cu ta hosting Tur e kandidatonan pa e sertamen. E evento no ta tuma lugá akinan mes, pero e evento lo bai tuma lugá na un stadion, un gimnasio, i esei lo ta djasabra awo. Esaki ta bai bira Speed e di 72 edishon di Miss Universo i Salvador, aunke ku hopi hende no a spera ku lo ta e lugá unda ku nan lo bai hoste, ta resultando di ta un lugá hopi bon, bunita. Limpi, moderno, camindanan hopi bon manteni y naturalmente tambe e seguridad. Salvador tabata un di e paisnan den Latinoamerica mas peligroso, pero despues di introduccion di diferente metodonan di e presidente señor Bukele a haci cu el a conberti den un par di aña e pais den un pais bastante safe. Ora ku nos a yega nos a puntra nos nos driver tambe ku e pregunta ta e koki ta marketing ke men ta ta hasi komo si fuera e lugar bira safe of di bèrdat e lugar a bira safe i el a splika no ku di bèrdat nan tin un kambio grandi antes e taksista ta bisa nos e ta sali ka bo ta sali kas i bo no sa si bo ta yega kas asina grave e situashon di seguridat tabata ta. I den e kaso aki awor aki nos ta mira hopi vigilansia tur kaminda, obviamente den e lugarnan unda ku eventonan di Miss Universo tuma lugar, kinan na hotel hopi polis, unda ku nos ta kedando tambe hopi polis, militar, ke men tur kos ta bou kontrol akinan na Miss Universo i awe mainta. Nos tabata tin oportunidat tambe di topa ku dos di e kandidatonan ku ta serka di nos, mirando ku nan ta papia papiamentu. Obviamente tin mas ku ochenta kandidata ku ta partisipando den e sertamen aki, dus bo ta haña tur tipo di idioma, pero aki aya naturalmente nos papiamentu tambe t'ei. I den e kaso aki den representashon di Carol Cruz representando Aruba i tambe naturalmente Kim Rossen representando Kòrsou. Nos a kombersá ku nan awe. Si tur kos ta bon aki rato nos a bai kompartí e entrevista di Carol, sea ta awor aki di biaha, sino aki un par di minüt, pa asina aki nos por laga Aruba skucha naturalmente di su mesun palabranan kon e ta sinti. Speed, e sertamen di Miss Universe ta tuma tin diferente faseta. E mehor biaha esnan ku ta mira e sertamen riba e nochi final, ku por sierto ta bai ta djasabra awo. Bo ta kere ku esei ta tur kos i tur kos ta wòrdu husgá e momento ei, pero esei no ta korekto. Por ehèmpel, awe mainta i te na e momentonan aki, aki mes na hotèl, ta tumando lugá e entrevista ku e huradonan. I den e kaso aki, kada kandidata ta haña un par di minüt pa sinta ku kada un di e huradonan na unda ku nan ta hasi nan preguntanan. Aki tambe e huradonan mester duna un punto. Esei ta un parti. Mañan, djaranson, ta bai te anochi preliminar ku de fakto ta un di anochinan tòg di mas importante, mirando ku aki e kandidatanan lo bai partisipá, lo bai desfilá riba e senario ku nan trahe di baño i tambe ku nan trahe di gala. I aki un biaha mas e huradonan tambe tin ku duna nan puntuashon. A base di e entrevista ku huradonan i tambe e parti di preliminar lo saka e 20 finalistanan. Pero skucha mi bon, e no ta bai wòrdu anunsiá. Ke men a base di punto djaweps kaba e produkshon sa kende ta e bintinan ku lo pasa pa final. Ñor i djabièrna lo tin e ensayonan kual ya a kuminsá pero lo tin e ensayo general i djasabra ora lo tin e sertamen final mes na unda ku lo habri ku tur e kandidatanan, tur e ochenta i piko kandidatanan ta sali riba esenario ta anunsiá e 20 kandidatanan ku ta pasa pa final kual a wòrdu selekshoná kaba entre e entrevista ku hurado i anochi preliminar i e ora ei tur kos ta kuminsá bèk for di sero pa loke ta trata e bintinan ei ku ta naturalmente riba esenario. Entonces e ta un proseso basta interesante ku tin su dianan. E kandidatanan ta ei aki for di komienso di novèmber kaba. Vários di nan tin dies dia kaba akinan i asina nan tin diferente aktividatnan ku nan ta bai ta hasiendo. Awenochi e kandidatanan ta bai tin un enkuentro masha speshal mes i esei ta bai ta ku e presidente di El Salvador, señor Nayib Bukele. Awenochi lo tin un sena na unda ku e mes lo ta ei presente. Esaki tabata programá inisialmente Un par di dia pasá, pero nèt e dia ku e tabata di bai topa ku e kandidatanan, su kasá a haña yu. Dus den e kaso ei e no lo a gana e bataya ei di a kis pa bai topa ku e kandidatanan di Miss Universo versus di a bai topa ku naturalmente òf ya di ta na banda di su kasá pa e nasementu di una yu. Dus nan a hala esaki pa asina esaki por tuma lugá. Ariba awe djamars. Apart di esei, kandidatonan ta bayendo diferente ekskurshonnan, konsiendo diferente área di El Salvador. Pa esnan ku no sa, El Salvador ta un siudat òf un pais ku ta hopi konosí pa loke ta trata surfing. Nan ta yam'é tambe The Surf City. Ora ku nos a yega mes ayera, nos a mira hopi hende di Merka biniendo ku nan surfboardsnan. I den e kaso aki nos a kombersá tambe ku Miss Argentina awe tambe i el a bisa nos tambe ku el a haña oportunidat di surf pa promé biaha den su bida i e tabata masha kontento mes di di esaki. Dus sigur un eksperensia bunita ta unda ku Aruba tambe tin su nòmber, hopi medio di komunikashon tei aki tras nan mes nos ta mira hopi medio di komunikashon, nos ta mira. Fansnan tambe ku ta ei ku ke haña un glimpse di nan kandidatonan preferí i asina ei nan ta biba e momento di loke ta trata Miss Universo. Hopi pregunta nos ta haña di kon por bai mira e Miss Universo djasabra awo i esaki lo bai wòrdu transmití via di e kanal di Telemundo. Dus esnan ku tin Telemundo si mi no ta herá riba cable e no ta aparesé. Riba DirecTV si bo ta haña Telemundo òf bo por download e aplikashon di Hulu riba bo telefon òf riba bo Smart TV i via di Hulu gratis bo por mira tambe loke ta e sertamen di Miss Universo ku ta bai ta djasabra awo akinanan for di Salvador. No sa si crew nos ta kla ku e item Gleison basina ki nos por pasa esaki Gley Gleison no den e kaso aki nos ta kere mi ta kere nos lag'é te kinan anto e ora ora ku asina ku e reportahe drenta for di El Salvador nos lo pasa e entrevista ku Carol Cruz mas lat atardi nos lo tin entrevista tambe ku Kim Rossen di Kòrsou. Y tambe nos a logra di entrevista Miss Argentina, cu por cierto ta mitad Argentina, mitad Colombiano, mirando cu su, su, su mayornan ta di Colombia. Nos a papia un tiki tambe di su rootsnan di, di Colombia. Mi no sa si bo tin otro preguntanan, Speed. Con e prijsnan ta aybounan? Con e prijs di taxi, etcetera y ta? Pasobra nos, nos ta biaha hopi, abo ta biaha hopi y tin biaha ta bon pa compara con e situacion ta. Ban pone asina aki, loke ta prijs di cuminda, bon nos no a haci binticuatro ora, nos no a haci binticuatro ora ainda akinan, pero locual cu nos por a ripara te awoki si ta cuminda ta hopi barata, cuminda ta hopi barata, por ehempel nos a purba e cuminda cu Salvador ta conoci p'ele cu yama pupusas y e ta e ta parci un arepa pero bo por trahe di maishi of di aros, e ta e ta manera un arepa, ta parci manera un arepa. Esaki tabata 60 cent. Por cierto e e moneda di kinanan ta US dollars, kimen tur caminda ta US dollars y recientemente siman pasa nan a introduci Bitcoin como tambe un valuta oficial akinan. Dus kinanan e e currency ta Bitcoin of US dollars. Y den e caso aki e e pupusa tabata 60 dollar cent. M'a dicidi di treat nos nos driver tambe un pupusas. Nos a bebe dos Coca Cola. Y e total a sali dos dollar, ke men e hopi barata. Anochi nos a bai come na un restaurant cu ta un franquicia, nos no tin na Aruba mas, nos no por haci propaganda p'e, nos por haci propaganda p'e cu ta Tony Roma's, cu ta un franchise, y eynanan nos cuminda a sali 12 dollar. Ke men as in full un cuminda, ribs cu galiña. Dus ey bo por ripara cu e parti di alimento ta super barata. Nos taxi tabata ya 35 dollar nos a paga for di aeropuerto pa hotel cu tabata 45 minuut cu toch mi ta kere ta barata si bo si bo usa taxi di Aruba 45 minuut e ta bay sali bo hopi mas cu 35 dollar. Dus awe nos lo bay drenta mall pa asina ki nos mira un tiki mas con ta ki otro prijsnan pero sigur di di locual ta trata e par di oranan cu nos ta aki nos por ripara si cu e alimentonan ta super super economico. Señal ta poco fastioso e bandanan. Ke men awor ki net na momento final aki como hasi dos pregunta e e e telefon e koa corta y nos ta keda pendiente awor ey. Pero nos tin un reportahe si caminda ya caba nos tin e prome declaracion di Carol Croes nos coleganan Mark Benson Dens a hasi entrevista a hasi e prome encuentro a combersa cune y nos ta pendiente pa e reportahe aki tambe pa Aruba mira E kandidato ku ta representá nos dushi isla, nos bandera aya na El Salvador, San Salvador, El Salvador, unda ku nos koleganan tantu Gleison komo tambe Mark Benson Dens ta presente den momentonan aki pasobra kaminda ku Aruba ta 24 ora dot com tambe Ta. Mark, segun mi nos tin e reportahe kla kinan pa bo, mi ke sa bo meta introducié, pero y nos ta pendiente pa bai pas'é. Pa bai pas'é awor aki. Señal a kòrta un rato, pero mi ta keda pendiente pa bo kualekó. Mañan nos ta tei ku bo un biaha mas. Bo tin mañan un poko material pa nos pa dje bounan. Sí, si tur kos ta bon awe famianan di Carol Cruz lo ta yegando, nos ta bai purba tuma kontakto ku nan pa nos por kombersá tambe ku nan i nos lo tin mas entrevista tambe ku mas kandidatonan ku nos lo bai kompartí. Dus si ta oké, dal bai ku e reportahe di e kombersashon ku nos ta tin un par di minüt pasá aki for di El Salvador. Danki Mark. Men esei ta loke ta Mark Benson Dance. Nos ta en bibo aki for di El Salvador. Trece informenan for di loke ta e participacion di Aruba tambe Carol Croes for di El Salvador representando Aruba den e certamen di Miss Universo. Y manera caba un rato pasa nan a haci un entrevista y esaki nos tene cla caba tambe pa asina nos cuminsa presenta esaki bo haya e prome reaccion y e imagennan di loke ta bay bira nos candidata Carol Croes Cu lo bay saca cara di Aruba den e certamen di Miss Universo aya na El Salvador. Bo tene cla pa mi? Nos tene cla y nos ta bay on den momentonan aki cu e e loke ta e e entrevista cu nos colega haci un rato pasa. Laga mi sa ora bo ta cla. Si e no ta bay, bisa mi pa mi cera e noticiero e ora y dos informacion mas pa pasa. Pasobra Aruba ta pendiente pa e loke ta e Carol Croes su entrevista hunto cu Mark Benson Dens. Adelante. Nos ta pendiente, nos ta wardando. Nos ta wardando ke tu bai, preparando tur loke ta e entrevista ku Mark Benson Dance ku rato pasá kaba di hasi ku Carol Cruz ku ta e representante di Aruba ku lo saka kara di nos isla aya na El Salvador. Ke men pa bo keda pendiente un rato mesora. Nos ta bai djis un rato ke jingle di carnaval y nos ta bin back pa bo ku entrevista ku Carol Cruz hunto ku Mark Benson Dance for di El Salvador. Carnival, oh, is a part of Aruba. This is we culture. Oh, that we celebrate. Bon, pa nos, pa nos ta realmente prome biaha ku nos ta enkargá totalmente ku e jingle. Pa nos ta un honor y sigur mi ta kere loke bo ta bay tende awe ta un jingle un tiki diferente, pero sigur sigur loke Carnaval di Aruba ta para p'e. Dus e genrenan di muziek cual bo ta bay scucha, bo ta bay scucha nos soca, bo ta bay scucha nos tumba, asina ta cu mi ta kere un bon produccion cu tabata di man sigur sigur di Dwight Leoneta y Rajel Isabella. No, ke jingle aki bo ta bay ilustra Carnaval 70 un celebracion total, manera cu eigenlijk e ta. E ta e ta meresé di ta un selebrashon grandi, mirando ku un di sigur e karnavalnan mas bieu di henter nos Antillas Hulandes ta aki di Aruba. Pa nos sigur ta un un honor pa bai e challenge aki pa logra produsí. Anto el a bisa, mi por bisa ku el a bai den un tempu basta rápido. Pero e inspiracionnan tabata alto, e drive tabata dushi, e henter e cooperacion pa cu e trahamento di jingle a bay hopi bon, dus pa nos un placer di por a contribui cu esaki. E ta un e ta un mezcla di soca anto cu tumba, cual ta e mami sa e dos tipo di musiconan musicanan cu ta wòrdu mas toca sigur den carnaval di Aruba. Mi ta kere esaki ta un otro logro grandi pa forma parti di e jingle di Carnaval 70, sigur mi ta ta un parti di e compositor y areglista. Mirando ku e jingle tin dos parti den dje. Mi tin par di añas ta hinka hopi dedikashon den parti di musika por al den soka pa Aruba su karnaval, anto sigur esaki ta algo importante pa mi. Komo hoben sigur algo ku mi ta desea. Kantante di e parti di soka tabata ta Bradley, Bradley Vesprey, Easy B. Anto e parti tumba ta Shandel Beaumont. Gradicimento pa Bradley y tambe Shandel y ami cu Dwight sigur cu a cera cabes hundo anto bin cu un bon jingle pa Carnaval 70. So como RBC manera bo sa ya ta 25 aña cu nos ta haci esaki, otro aña ta bira nos di 26 y manera bo bisa como un participante di e actividad cultural di mas grandi na Aruba y pa nos ta parti di dje y di un Un ta bisa un proyecto asina grandi cu un legendario a lanta a laga atras cu ta Ruben Garcia, mi ta kere ta algo cu nos no por stop cune, nos tin cu sigui cu esaki. Mi ta contento cu tin cu tin diversidad, bo sa nos ta bayendo den otro generacion, temponan ta cambiando, e generacion nobo ta bin cu un otro estilo di musica y mi ta kere musica ta algo cu bo tin cu aprecia. Mi ta kere e diversidad manera mi a bisa, e inclusion tambe di inclui tur talento, sea grandi y sea mas yong, mi ta kere esey ta haci nos carnaval hopi mas grandi ainda. Carnival oh is a part of Aruba this is we culture oh let we celebrate just you and me Carnaval 70 let us jam in unity. Ambo, bo mira Urso para einan manera prens di carnaval ambo. Bo bai representa, bo bai representa Xiomara cu ta prefera di core rond mundo riba costia di pueblo y abo tey manera bolo preto na bruid. Manera prens di carnaval para einan pa lansamento di jingle di carnaval. Esey ta Aruba su carnaval 70 cu nos a ranca sali cune completo den fin di siman. Mientras tanto nos tin awor aki si e reportahe completo caminda lo bo scucha nos yu di tera Carol Cruz. Den un entrevista eksklusivo ku Mark Benson Dance. Nos ta aki nanan na Salvador, El Salvador, den e departamento di San Salvador, na unda ku nos ta presente pa asina ki nos kubri loke ta e di 72 edishon di Miss Universo. Djasabra awo, Aruba lo ta partisipando den aproksimadamente 90 dama di diferente pais pa asina ki nos por mira kua ta bira e Miss Universo pa loke ta trata e aña aki. Y naturalmente Aruba ta bon representa pa Carol Cruz y nos ta awe pa nos haya oportunidad pa conversa cune con ta bayendo e prome dianan y con ta preparando pa e siguiente dianan mirando cu djaranson lo ta nochi di preliminar, djaweps lo ta trahe nacional y pa ora y djasabra nochi e final tuma luga. E ta hunto cu nos awe aki nan na hotel y nos a haya chance pa un rato asina nos por conversa. Carol, bo saludos pa Aruba. Hallo Aruba, mi ta hopi contento y agradecido cu 24 ora t'ey awe meinta pa e apoyo. Awe meinta mi tabata tin un di e momentonan di mas importante durante e competencia cual ta e entrevista cu hurado. Y mi ta hopi contento cu mi por comparti cu boso cu el a bay super bon, el a bay fabuloso, fantastico. Esaki ta un momento cu bo mester por domina bo nervio hopi bon pa asina ey bo por contesta di curason, bo por transmiti e bon energia y tambe e bunita personalidad cu bo tin. Dus mi ta hopi contento di cu tur cos ta canando manera debe ser y cu mi ta ricibi hopi apoyo di mi isla durante caminda. Bo a prepara algun luna pa e momento aki? Bo ta tin un idea di con e lo ta? E ta manera cu bo a pensa of conta nos kico ta diferente as in kico bo tabata expect di e experiencia pa cu loke ta den realidad? E experiencia ta mescos cu mi a pensa cu e lo ta, e djis ta algo nobo, dus bo semper tin un tiki miedo di ki di cosnan nobo of di cosnan cu bo no sabi nan, pero mi ta hopi contento cu mi a haña un roommate cu ta hopi respectful, e ta respeta nos tin bon houding cu otro den camber, nos tin reglanan den camber, ok abo ta prepara den e skina aki, ami ta prepara akinan, dus no tin problema di ah el a keda den baño hopi largo. I mi no por a prepará mi mes bon pa e aktividat. I tambe algu ku mi ta haña hopi great ta ku bo ta siña konosé hopi di e pais. Mi por a bishitá vários kaminda di El Salvador, entre otro mi a konosé e volkano Boquerón, kual mi a haña fantástiko. Mi ta un persona ku ta gusta naturalesa masha hopi mes, dus mi ta haña el hopi great ku mi por konosé di e pais, pero tambe un tiki di e kandidatanan i bo ta siña interkambiá Parti di bo cultura, bo ta compara hopi manera, ah, si na El Salvador nan ta haci esaki, esaki nos ta haci na mi pais. Ma wak ba purba e pupusas, asina ta, asina, asina cu m'a yega, m'a bisa mi taxista prome cu nos bay hotel, mi ta bay purba e pupusasnan, con bo haña esey? Ah, super dushi, di berdad, mi ta ta hopi contento pasobra manera cu nan a anuncia cu e Miss Universe ta bay tuma lugar na El Salvador, cu m'a dicidi cu mi ta bay participa na Miss Aruba, mi di ok, si mi gana, Mi ta bai El Salvador, dus laga mi Google, ma wak e prome kos ku a sali, pupusas. Mi di ok, dus full circle moment, ora ku mi a yega mi por a purba e pupusas nan ta super dushi, ami a purba di bonchi ku keshi, dus mi ta rekomenda bo esei tambe, masha hopi dushi mes. Mi a purba esun di keshi, mi di bai purba esun di bonchi ku keshi. Carol, bo ta kinanan ku hopi otro kandidatanan, bo a splika kaba un tiki di bo eksperensia ku e kandidata ku ta bo roommate, ku bo a komprende ta Hulanda. Konta nos un tiki kon ta ki eksperensia ku e otro kandidatanan di e otro paisnan. Honestamente, mi ta bai bon ku tur e kandidatanan. Mi no a wak te aworakí ningun kandidata tin problema ku otro. Esei mi ta haña super bunita pasobra tin biaha e mundu aki tin, sí, e mundu aki tin un tiki fama di ku tin biaha bos ta haña problema ku otro, ku kòrtamentu di shimis, ku yen drama. Pero no, mi por konta boso ku kinan, si bo wak un oportunidat pa yuda un otro, semper nan ta hasi, ah, bo shimis ta lastrando den awa, laga mi yuda bo his'é. Ah, bo kabei ta un tiki den banda, laga mi ta bo drech'é. Dus semper nos ta einan pa apoyá otro i mi ta haña esei ta hopi bunita pasobra na final di dia ta un so bèrdat ta gana, pero bo ta krea amistatnan duradero, bo ta siña di e amistatnan aki, kisas bo no sa kiko tin den futuro, kisas esaki ta e persona ku ta bai yuda bo alkansá un meta nobo. Carol, kon streng organisashon ta? Konta nos, kiko ta reglanan, kon, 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 kon bo ta eksperensiá esaki? Esei ta un bon, pasobra tin biaha mi ta sinti mi sekuestrá. No, di berdad cu nos tin un grupo di security cu ta tur caminda cu nos. Bo no mag topa ningun persona cu no ta parti di organisacion. Nan tin un schedule pa bo cu bo tin cu hou bay. Nan tin un supervisor, cada cada candidato tin un supervisor, dus e supervisor ta bay tur caminda cu bo. Si bo kier bay baño, bo tin cu bisa nan, hey, mi mester bay baño, bo por compaña mi? Anto ta mescos bo ta un mucha bek, dus mi bay bek di ta full independiente pa mi, oh mi tin cu, ah berdad, mi tin cu bay bisa mi supervisor, hey Jess! Pero mi supervisor ta super bon. Mi ta hopi contento cu Dios a pone e hendenan cardinal den mi caminda, cu ta personanan cu ta apoya mi y cu ta sumamente bunita cu mi. Ok. Djaranson ta bay te anochi preliminar. Conta nos un tiki kico ta bay pasa e anochi aki. E anochi aki nos ta bai hasi e pasarela den badpak i tambe e pasarela den e trahe di gala. Dus kiko ta pasa akinan ta ku e huradonan ta haña un chèns pa duna bo un kalifikashon a base di komo pasarela ta den e dosnan aki. I basikamente despues di e preliminar nan sa mas o ménos ken ta bai ta e tòp 20 pa asina ei anochi final bo ta bai wak e ora ei Ken a logra make it den e top 20 y di eynan pa sigui bay top 10, top 5. Dus preliminar ta. Ta e anochi mas importante eigenlijk. Dus mi ta hopi contento cu mi familiarnan ta yegando awe nochi pa nan por apoya mi durante e parti di preliminar pasobra esey ta e momento di mas importante. Asina ta cumpra boso ticket online pa boso support mi. Tremendo. Y djaweps ta bay ta trahe nacional. Ki ki antesala bo por duna nos di bo trahe nacional? E mensahe su tras ta pa nos cuida nos naturalesa. Esey ta algo cu mi ta haña hopi importante. Dus boso keda pendiente pa boso wak un tiki mas e dia di National Costume. Tremendo. Aruba nos ta aki cu nos gran representante Carol Cruz akinan na Salvador y na unda cu nos ta conversando cune di kico ta coming up. Mi ta kere djabièrnè nos ta bai haña un chèns di papia kuné un biaha mas nèt un dia promé ku e nochi final. Dus esaki ta djis un tiki di lokual ta e preparashonnan, kon ta bayendo akinana. I na final Carol, si, aha, bisa mi. Algo hopi importante Aruba please ban uni download e app di Miss Universe pa asina ei boso vota pa Aruba. Hopi bon, tremendo. Carol, mi ta daba oportunidat pa un biaha mas bo saluda e pueblo di Aruba. Y naturalmente pa tur hende ta y uni hunto pa asina ki nos tin un bon resultado. Claro cu si, mi ta hopi contento di por carga e nomber di Aruba. E ta nifica hopi pa mi, pa mi por representa e isla cu a duna mi asina hopi educacion, memorianan hopi bunita y mi ta haciendo mi maximo esfuerzo pa nos bay cu e corona, pasobra mi sa cu esaki lo ta un simbolo di motivacion, inspiracion pa full e comunidad di Aruba, en especial pa e hobennan cu maske cu nos ta bin di un isla chikito, Nos por tin soñonan grandi y nos por alcansa nan. Asina mes. Aruba e cobertura di Miss Universe aki na na Salvador naturalmente no lo ta posibel sin di dos di nos sponsorsnan cu ta Dufry na Aruba awor cu algun tremendo campaña, algun oferta special, descuento na nan tienda den caya principal y tambe e Dufry app. Bo ta download e red app y bo ta gana punto, bo ta save punto, bo por usa punto tanto na Dufry na Aruba pero tambe na otro tiendanan na otro aeropuertonan. Y tambe Setar NV naturalmente awor aki dunando bo mas data. Cumpra bo package bo ta haya mas data pa asina aki naturalmente bo por usa tur bo social mediasnan sin tin niun preocupacion. For di Salvador aki nan na Intercontinental Hotel ami ta Mark Benson Dance hunto cu nos camarografo Gleison Mateus pa 24 ora e prome den noticia. Completo ruman, completo boso ta. Exito cu boso trabao y abao nan tambe. Nos ta keda pendiente pa boso nan. Jonan, un yudansa nan ta pidi ki. Nan ta pidi ki nan pa esnan, pa mi kuminsá, lei un atu rato asina aki, na, nan ta pidi pa drecha kaminda di tera na Morgenster. Na Morgenster pa bou di Tramline Design e kaminda malisimo. Si DOW por laga drecha e tin hopi buraku dor di e awa ku a yobe dilanti kas di defuntu Buchi Muyale bai sùit. Ke men dilanti Buchi Muyale bai sùit e kaminda ta. Total loss of bay trimline design nan ta pidi banda di Belin su garage tempo ya eynanan por fabor dreche day away pasa cu boso ekipo un rato raspa cos y pa asina hendenan por haci uso di e caminda aki sin cu nan ta kibra nan auto tambe na kustbatterij number shete alo kustbatterij number shete manda un ploeg por fabor manda un ploeg pa bay atende cu e situacion na San Nicolas. E ta un peligro pa tráfiko i demas bisiña i demas bisiña. Kust Baterij number shete na San Nicolas ta un peligro pa tráfiko. Esei ta pidi pa hendenan, e instansianan kòrda bai kòrta e matanan. Manera bo ta wak aki ta riba kaminda ku ta i nan ta pidi enkaresidamente instansianan por bai un ratu, kòrt'é un ratu i na e kaminda bon atrobe. Tambe patras di Cerro Blanco seis seis Golf. Patras di Cerro Blanco seis seis Golf y becindario no ta cos di mira shownan. Kaminda total los brother. Na werki cu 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 buraco. Hende na mei banda busca manera di saca placa for saco pa basha poco granit. Pero mi ta kere gobierno tambe mester haci di nan banda. Dicon? Pasobra tur hende cu ta biba banda ta paga belasting, tur hende cu ta biba banda ta paga nan motorrijtuigbelasting y mi ta kere ta na su lugar pa nan por fix e cos aki malihé cu ta posibel. Esey ta Cero Blanco seis seis G. Manda ekiponan cu poco santo pa nan drecha e asunto aki cu ta un problema serio tambe pa e hendenan por yega nan casa. Hende cu ta paga nan nomber di auto, paga nan belasting, nan kier pa e fix e coki urgentemente. Aruba, nos chega na final di otro noticiero di Enfoke p'e dia di awe y nos ta mañan atrobe cu otro noticiero di Enfoke. Bay poco poco y bay trankilo, keda pendiente riba 24 ora pa cualke informacion di ultimo ora cu por yega na cualke momento. Nos a stima boso tur y te mañan.